Góðan daginn. Í dag haldinn 35. fundur sveitastjórnar Múlaþings í fundarsal sveitastjórnar að Lyngálsi 12 á Egilsstöðum. Í dag miðvikudagurinn 12. apríl 2023 og hefst fundur núna klukkan 14 rúmlega. Og ég set hér fundinn. Fyrir fundinum í dag eru 26 liðir og við ætlum að byrja venju samkvæmt á lið nummer 1. Ársreikningur Múlaþings 2022. Björn Ingimarsson sveitarstjóri ætlar að leggja fram ársreikning Múlaþings fyrir árið 2022 til síðari umræðu í sveitarstjórn, auk endurskoðunarskýrslu fyrir árið 2022. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn samþykki framlagðan samstæðureikning Múlaþings fyrir árið 2022 við síðari umræðu. Fyrri umræða fór fram 15. mars síðastliðinn og var hann birtur í Kauphöllinni þann sama dag. Og ég ætla að gefa sveitarstjóra Björn Ingimarssyni orðið gjörðu vel. Ég ætla að fara yfir helstu stærðir ársreikningi sveitarfélags fyrir árið 2022 en rekstrartekjur á árinu 2022 námu 8.567 milljónir króna samkvæmt samanteknum ársreikningi fyrir A- og B-hluta en þar á námu rekstrartekjur A-hluta 7.304 milljónir króna. Rekstrargjöld fyrir fjármagnsliði og afskriftir námu alls 7.370 milljónir króna í samanteknum ársreikningi og þar af námu rekstrargjöld A-hluta 6.945 milljónir króna. Afskriftir ársins í A- og B-hluta námu 403 milljónir króna og þar af 286 milljónir í A-hluta. Fjármagnsliði voru neikvæðir 849 milljónir króna í samanteknum ársreikningi og þar af 671 miljón króna í A-hluta. Eftir fjármagnsliði og afskrifti var rekstrarafkoma ársins neikvæð 76 milljónir króna í samanteknum ársreikningi og þar af var afkoma A-hluta neikvæð 548 milljónir króna. Fyrir fjármagnsliði var rekstrarniðurstaða A- og B-hluta í ákvæð 794 milljónir króna, þar af 122 milljónir króna í A-hluta. Veltufé frá rekstri var í ákvæð 1.040 milljónir króna hjá samstæðu A- og B-hluta, þar af veltufé frá rekstri í A-hluta í ákvæð 310 milljónir króna. Fjárfestingar hreyfingar ársins námu nettó 1.985 milljónir króna hjá samstæðu A- og B-hluta og þar af 1.172 milljónir króna í A-hluta. Lántökur námu 1.020 milljónir króna árinu 2022 en afborganir af lánum og leigu skuldbindingar námu 823 milljónir króna á árinu 2022. Eignir samkvæmt efnahagsreikningi námu 15.169 milljónir króna í árslok 2022 fyrir A- og B-hluta og þar af nema heildareignir A-hluta 9.870 milljónir króna í árslok 2022. Heildarskuldir og skuldbindingar námu 12.397 milljónir króna fyrir A- og B-hluta, þar af nema heildarskuldir og skuldbindingar A-hluta 9.071 milljónir króna. Ársreikningurinn í heild sinni öðru leyti aðgengilegur og heimasíðu Múlaþings. Þannig að hann fer bara hér til umræðu og afgreiðslu. Takk. Björn Ingimarsson sveitarstjóri vil lokið máli sínu og mælandi skráður opinn. Einhver hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góðir fundarmenn. Sveitarstjóri Björn Ingimarsson hefur farið vel yfir þessu tölu en mér langaði bara svona rétt að koma inn á að því að það er náttúrulega ekki gott að hvað sveitarfélög í dag eru rekin með hallarekstri en við vitum að það verðbólgan sem þar skaðvaldur en bara benda á það eins og með rekstrartekjurnar í A-hluta að þær voru umfram áætlun 310 milljónir og í samstæðuna voru þær umfram 550 milljónir. En auðvitað rekstrarniðurstaðan ekki eins og við myndum vilja að kjósa okkur. Hún þarna í A-hluta 550 milljónir og 76 hallarekstur í samstæðunni. En bara út frá þessu þá vegna verðbólgunar, vaxtagjöld og verðbætur eru þarna 356 milljónir í A-hluta. Þetta kemur ekki til útborgunar en eykur auðvitað skuldahlutfall sveitarfélagsins.
En þess vegna langaði mig að bæða benda á þessa, hvað það er jákvætt, hvað tekjurnar, rekstrartekjurnar voru langt umfram áætlun og benda á það að varðandi skuldahlutfall og skuldaviðmið að við stöndum alveg innan viðmiða og ágætlega þar. En við viljum auðvitað ekki að þetta sé viðverandi ástand og fyrst ég tala skuldahlutfall og skuldaviðmið að þá er því A-hluta skuldahlutfall 124% og 145% í samstæðun en þá að vera undir 150% og skuldaviðmiðið er í A-hluta 98% og 109% í samstæðunni en á að vera undir 150%. Þannig að við stöndum ágætlega þar en við bara leggja áherslu á það að við verðum auðvitað að fylgjast með hvernig þróun verður á verðbólgunni og bregðast við ef að hún verður ekki lækkandi. En ég bara fagna þessum auknu rekstrartekjum og ekki gott að hafa þennan halla en við allavega stöndum ágætlega með tilliti skuldahlutfalls og skuldaviðmið að vildi bara koma því í framfæri. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, þannig að gott funda fólk. Það er ánægilegt að ársreikningurinn sé komin saman og það verður að ljúka við að afgreiða hann hér. Það er eiginlega það eina sem ég sé ánægilegt við hann. Það sem ég hef stóru áhyggjur af við þennan ársreikning er náttúrulega það sem hefur komið fram hérna áður og það er verðbólgan sem hefur verulega skekkt skuldastöðuna. Vísitölutrygging veldur því að skuldir sveitarfélagsins hafa hækkað 521 milljón eða 522 milljónir á síðasta ári. Það er veruleg fjárhæð. Á þessu ári verið að spá verðbólgu á bilinu 5,5 og upp í jafnvel yfir 7% og mann virðast nánast ekki vita neitt. Það er mjög válegir hlutir að gerast í efnahagsmálum eftir því sem ég leita mér upplýsinga þá virðist að vera álit sérfræðinga menn viti bara nánast ekki neitt. Stærsti gjaldmiðill heims, hann er bara á fallandi fæti virðist vera og það getur ýmislegt komið upp á. Þannig að gefum okkur það að verði 7% verðbólga á næsta ári, sem að sé nú ekki of bjartsýnt, þá erum við að auka hér skuldirnar á bilinu 350-400 milljónir á þessu ári. Hvernig ætlum við að bregðast við þessu? Og verðum við ekki fara að ræða það alvarlega í byggðaræði og sveitarstjórn við getum haft plan A, bjartsýna planið eins og Berglind nefndi hérna réttilega, tekjur jókust og verðu umfram áætlunni fyrra. En við verðum einhvern veginn að fara að hugsa fyrir því ef hlutirnir fara eins og kannski lítur út fyrir hvernig við ætlum að bregðast við því. Og ég sé því miður bara tvær leiðir í því. Það er annarkvort að auka skuldirnar enn meira eða skera niður. Það er svona rassvasa bókhald sem flestir kannast við. Og það er náttúrulega hvort tveggja hundleiðilegt en bara nýlega fréttir, ég held að það verið síðast í gær, á ástandinu í eina af stærri landsbyggðarsveitarfélögunum, Árborg, eru ekki til þess beinlínis að vekja bjartsýni. Og ég er bara mjög áhyggjufullur út af þessu að skuldir aukast og við ætlum ekki að bregðast við og ekki setja upp neitt plan vegna þess að það er komin langt fram í apríl og ég hef ekki heyrt neitt hvorki innan og byggðaráði en ég hér sveitarstjórnað að menn allir svona aðeins að huga þessu og ég bara ætla að leggja áherslu á að menn kannski fara aðeins að setjast niður og huga að því hvernig menn ætla að bregðast við. Ég heila bara gjörbreyttum aðstæðum. Takk fyrir. Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi lokið máli sínu til svara kemur Björn Ingimarsson, sveitarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti og gott funda fólk, ég ætla bara að bregðast við því sem framkom hjá sveitarstjórnarfulltrúa Trausti Jónssoni. Ég er algjörlega sammála því að við þurfum að átta okkur á því hvort við þurfum og hvernig við bregðumst við, en ég vil bara svo það sé skýrt ef það farið eitthvað í rauninni framhjá fólki að það er verið að vinna, það er hafið vinna við þessa greiningu
sem að markmið hjá okkur að ljúka henni núna í apríl og það verður þá lagt fyrir byggðaráð til sem sagt þá afgreiðslu ef við sjáum fram á það að við þurfum að bregðast við sem sagt og breyta þá ákveðnum áherslum varðandi annarkvort eða hvortvekja, rekstur og framkvæmdir sem voru áallar á þessu ári. Því það alveg ljóst að forsendurnar hafa breyst frá því að við unnum þessa áallun. En þessi vinna bara svo því sé koma framfæri að þessi vinna hafin. Og markmið að reyna að ljúka henni í apríl og þá fer þetta til umfjöllun inn í byggðaráði. Bara svo því sé komið framfæri. Takk. Björn Ingimarsson, sveitarstjóri, hefur lokið málsinu. Það eru fleiri sem vilja taka þetta máls. Helgi Hlynur Ásgrímsson, sveitarstjóri, fulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, það eru fundar menn. Já, þessi þetta ekki fallegar tölur, það alveg fyrir A-hlutann, það alveg ljóst og fyrir B-hlutann eru þær aðalega fallegar vegna þess að ekki tókst að framkvæma það sem áttu að framkvæma. Ég ætla nú bara aðeins að minnast á þessar áætlanir voru samþykktar í minnihlutinn gerði almennt ekki athugasemdir við áætlanir fyrir síðast ár eða fyrir þetta ár áætlanir fyrir þetta ár. Þar að segja það var aðalega eitt smá atriði sem við vorum ekki sátt við það var lækkun á fasteignagjöldum sem svona cirka 12% af þessu tapi á A-hlutanum. Þetta var eina tillagan okkar í minnihlutanum. Nú erum við að tala að fara jafnvel í einhverju sársaukafullar aðgerðir til þess að takast á við raunveruleikann. Það ekstra vandi hér til lengri tíma. Við bara vitum það. Við erum ennþá að njóta framlaga frá sameiningunni. Við erum ennþá með reiknireglurnar frá jöfnunarsjóði eins og gömlu sveitarfélög var að ræða, þannig að við erum að fá meira þaðan heldur en við ættum ef því hefði ekki verið, það er til 5 ára sem sagt reiknað eftir gömlu reglunni. Við verðum eins og vera að vona að þessar tillögur sem eru uppi núna breyttar aðferðir jöfnunarsjóðs komi til framkvæmda einhverju leyti, því að það myndi koma okkur vel. Við erum með gríðarlega stórt og víðfeðmt og þungt sveitarfélag að því leyti hvað er drepsett. Þannig að ég ætla nú bara aðeins að minnast á fasteignagjöldin svona til að létta andan. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls. Svo ekki þá tekið tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna rétt upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 2, aðalskipulagsbreyting Egilsstaðir, íþróttasvæði. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 27. mars 2023, þar sem tillaga að breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2028 var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings fyrirliggjandi skipulagsáætlun fyrir nýtt íþróttasvæði utan við Dyngju á Egilsstöðum og hverfisvernd umhverfis Skálkaklett og félög skipulagsfulltrúa framkvæmd málsins. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson, gjörðu svo vel. Forseti, gott fundafólk. Ég fagna því að við séum að afgreiða þetta mál hér í dag. Þetta kom
þetta var að frumkvæði Hattar sem kom með þess að tillögu að taka frá svæði fyrir framtíðar íþróttasvæði á Fljótsdalshéraði og þetta var virkilega vel gert hjá Hattarfólki að hugsa svona langt fram í tíman, hugsa til framtíðar, taka frá svæði, uppbygging þarna mun ekki gerast á einu degi, þetta mun taka ár og áratugi en því var mikilvægt að taka þetta svæði frá þannig að það sé hægt að byggja þarna gott svæði fyrir okkur öll til framtíðar. Svona mætti vera meira af í sveitarfélaginu, þess að hugsa fram lengra ámur en tíman og mér finnst þetta virkilega vel gert hjá Hetti. Og einnig er ánægður með hvað þetta gekk vel hjá Múlaþingi að koma þessu máli í gegn, vonandi erum við að greiða þetta hér endanlega eftir. Og ég óska bara Hetti og okkur öllum til hamingju með þetta. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson er lokið máli sínu og fleiri sem vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góði fundarmenn. Ég vil bara taka hérna undir orð síðasta sveitarstjórnarfulltrúa Sigurður Gunnarsson og fagna þessu skrefi. En leið og við gerum mjög vel í þessum málum sem ég er algjörlega á, þá leið langar mig að vekja athygli á öðru máli sem við þurfum síðan að huga að næstu skrefum og það er náttúrulega verið að vinna svolítið á svæði sem skilgreind fyrir heilbrigðisþjónustu. Ég er algjörlega á því að þetta svæði sem mjög gott og það verið að horfa til þess að það er góð tenging við grunnskólana og menntaskólan og íþróttamiðstöð og hjúkrunarheimilið, að ungir sem aldnir geti farið þarna og stundar hreyfingu og átt góðar stundir. Einnig hefur það verið áhersla að eldri borgarar geti byggt sitt húsnæði á þessu svæði og það er akkurat þannig að eldri borgarar vilja flytjast miðsvæðis, vera nálægt í rauninni þjónustu, afþreyingu, þannig að ég styð það vel og enda höfum við líka með það verið að fara í framkvæmdir í miðvangi 8 sem er frábært og það er miðsvæðis. Þannig ég er alveg fylgjandi því en bara að því að sumir súpa hveljur og hafa áhyggjur af heilbrigðisþjónustunni þá. Að ég myndi vilja, við erum náttúrulega með skipulagt þarna svæði í allskipulaginu fyrir heilbrigðisþjónustu og við þurfum, og það vita það allir, að við þurfum að gera enn betur. Heilbrigðisþjónustan hérna á Egilsstöðum er í gamalli heilsugæslu og bara það að fá eitt tæki og tól, þá er það bara varla hægt. Það er ekki réttu veggirnir og það er ekki pláss og fleira, þannig að þar myndi ég vilja hugsa til framtíðar. Út af því að það sem ég sé að við þurfum náttúrulega að öfluga bráða þjónustu, þar eru tæki og tól og þróunin er orðin þannig í dag að fólk þarf ekki að vera að leggjast inn á sjúkrahús með það sem er að, út af því að fólk yfirleitt bara útskrifast heim og ég hef nú unnið á heilsugæslunni hérna í það hafi ekki verið 14 ár sem var og þar var maður að taka fólk í blóðgjafir, lyfjagjafir og þetta er bara þróunin, þannig að við þurfum að hafa góða aðstöðu til þess. Þannig að ég tel að við þurfum að fara að horfa til framtíðar og koma inn á aðalskipulag á öðrum stað hér á svæðinu, gott svæði fyrir svona byggingu, öfluga bráðþjónustu og nóga stæðum og þar sem við komumst vel að. Þannig að ég tel að þessi hluti innan aðalskipulagsins sem þrengir að þarna, þetta sé ekki endilega framtíðar staðsetningin. Þannig að ég hvet okkur til þess að í aðalskipulagsgerð að horfa stærra og víðar og finna gott svæði fyrir öfluga heilbrigðisþjónustu til framtíðar. Takk fyrir. Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi lokið máli sínu, sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, gott fundafólk. Ég ætlum bara að byrja því aðeins að því það kannski vandar svolítið að þér andstæðum með að ég ætla að hæla síðasta ræðumanni. Mér finnst aðdáunarvert hvað hann er þrautseig við að berjast fyrir þessari greiningarstöð og þá sérstaklega kannski bráðaþjónustu greiningarstöð. Og stundum finnst manni að þetta er algjörlega vonlaus baráttu en hún heldur áfram og það er aðdáunarvert. Og ég vildi óska þess að við værum
flest þannig að við gefist aldrei upp. En nóg það, ég ætla bara að gera grein fyrir atkvæði mínu hérna, sko, ég á sama hátt og Sigurður, sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson hérna áðan, gleðst yfir þessu að vissu leyti og ekki síst hvernig þetta fór fram, það er að segja íþróttafélagið kom að þessu fyrst, síðan var þarna ákveðin árekstur, kannski við félagið en allan eldri borgar að koma að þessu og máli var bara leyst á löngum fundi niður í Blómabæ. Það er kannski svolítið gleðilegu fundur að því leitin til að það bara settust menn niður og fóru bara yfir þetta og fundu út úr þessu ásættanlega lausn. Það sem mér hins vegar finnst, svo ég fann að hnýta á að vera leiðilegu sko í þetta, það sem mér finnst hins vegar að þessu og öðrum aðalskipulagsbreytingum sem er verið að vinna og ég þarf nú allan nefnan en hérna saman við leiðavalið, þetta eru svona bútasaumar. Við sjáum ekki ennþá stóru myndina í nýju aðalskipulagi og þess vegna finnst mér svona í geld svona varhuga við því að bútasauma á mikið sem verður svo til þess að við lendum í vandræðum þegar að kemur að því að meta skipulagið, aðalskipulagið í heild í nýju aðalskipulagi. Af þessum ástæðum ætla ég ekki að greiða þessari tillögu atkvæði mitt en ég ætla að sitja hjá. Það er bara til þess að leggja áherslu á ekki það að ég vilji þetta svæði ekki, þetta sjálfsagt verður ágætt þarna en önnur svæði hafa í rauninni ekki verið aðtuga, þau hafa ekki komist að borðinu og menn hafa ekki séð þetta svona í samræmi við heildamyndina sem á eftir að teikna. Og ég bara geri þetta vegna þess að ég geld varhug við bútasaum í aðalskipulagsmál. Það á aðalskipulag eins og orðið bendir til, það er það er yfir allt og mann þurfa að líta á alla heildina þegar það kemur að því. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máls sínu. Ég ætla að biðja fyrsta forseta að taka við þessi forseti hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir beðið málið, gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti, gott fundafólk. Ég fagna þessari umræðu og ég skil skipta skoðanir. Ég get tekið undir það með sveitarstjórnarfulltrúa Sigurði Gunnarssyni að þetta var afskaplega ánægjulegur ferill og það má hrósa hér bæði starfsmönnum og kjörnum fulltrúum fyrir það að hafa unnið að þessu greiðlega og leiðir okkur til þess að við erum komin hingað. Ég get vel skilið það sjónarmið sem að sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir kemur inn varðandi heilbrigðisþjónustuna og sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson kemur inn með aðalskipulagið. Hins vegar er það þannig að aðalskipulagið er núna búið að vera í útboði og nú förum við að fá niðurstöðu í því hvaða aðilar munu vinna nýtt aðalskipulag. Metnaðarfull tímalína sem ég vona að við náum að halda leiðir til þess að við ættum að geta klárað aðalskipulagið í lok árs 25 en við getum svona sagt kannski upp úr miðju árið 2026 ef að það gengur hægar en ella. Aðalskipulagið er okkur gríðarlega mikilvægt og þar er okkar framtíðarstefnumótun í þróun byggðar, alveg rétt eins og sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson kemur inn á. Það er hins vegar þannig að aðalskipulagið er náttúrulega alveg gríðarlega mikil vinna og við erum með gildandi aðalskipulag og þótt að þau séu útrunnin í sumum okkar kjörnum að þá erum við með kjarna sem eru með gildandi aðalskipulag og þótt að það aðalskipulag taki ekki til þeirra framþróunar sem hefur kannski átt sér stað og þá er það verkefni nýs aðalskipulags. Ég hef bara mikla væntingar til þess að við getum unnið það þvegfarlega og þverpólitískt að vinna nýju aðalskipulagi þannig að það verði sveitarfélaginu öllu til heilla. Það verði tekin inn þau sjónarmið sem við teljum vera mikilvæg og það geti verið mikilvægt skref fyrir okkur bæði því að geta stækkað okkar samfélag og að okkur líði vel í okkar samfélagum. Þannig að mér langaði bara að koma inn á það að í nýju og metnaðarfulla aðalskipulagi þá náum við vonandi utan það hvert við ætlum að fara til framtíðar og getum náum að státa því hér í lok kjörtímabilsins. Takk fyrir. Jónína Brynjarsdóttir hefur lokið máli sinni, fleiri hafa ekki kveðið sér hljós og ég fel forseta aftur stjórnfundarins. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson gjörðu svo vel. Forseti, já, við erum farin að ræða aðalskipulag, sko, já, ég vona að þetta komist sem fyrst á stað og við getum farið þá í framhaldinu að beina
vinnunni við svona stór skipulagsmál eins og þessu, eins og ég kannski ekki taka einhver sérstök dæmi út fyrir en þar sem við erum að skipuleggja hluti sem að skipta samfélagið miklu máli til lengri tíma að við getum þá sko þó að skipulagsferlið klárist kannski áður en að heildarskipulagið verið til en að það verði unnið í unnið með nýju aðalskipulagi því að þetta bútasaumur eins og Þröstur Jónsson minnst á. Það væri miklu betra ef við gætum verið að vinna þetta og vonandi bara tekst það núna þegar við fáum til liðs við okkur fyrirtæki í þetta og förum á stað. Þannig að við förum að vinna þetta meira í samhengi allt saman. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið málsinu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls. Svo ekki, þá tek ég tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir, réttu upp hönd. Það er samþykkt með 10 atkvæðum. Þeir sem sitja hjá, 1 sem situr hjá. Þá erum við komin í lið númer 3, aðalskipulagsbreyting aksturs íþróttasvæði undir Skagafelli á Eyvindarárdal. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 27. mars 2023 þar sem tillaga að breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalsheiðar 2008 til 2028 var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings fyrirliggjandi aðalskipulagsbreytingu fyrir akstursvæði undir Skagafelli á Eyvindarárdal og felur skipulagsfulltrúa framkvæmd málsins. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið, einhverju sem vilja taka til máls. Ívar Karl Hafliðason, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Frú forseti, maður finnur fólk. Ég ætla að gleðast yfir þessu því að þetta búið að vera þraut að ganga. Sjá akstursfélaginu, það búið að vera hálf heimilislaust lengi, fjölda ára. Og ég held að þessi staður sem þarna á endanum fannst fer áfylgja með annarri starfsemi sem nú Skotfélag Austurlands sem aðstoðar rétt hjá. Og ég held að bæði fyrir start verði þetta svona byrjun á því að þeir geta farið í uppbyggingu. Bæði á sínu yngra starfi og hjólreiðum og öðru því að það hefur dálítið liðið fyrir það þeirra starfsemi að vera í rauninni hálf heimilislausir og vera upp á aðra komu. Þannig að ég bara gleðst fyrir þessu að vonandi að þetta komast að stað hjá þeim í sumar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lokið málsinu, eru fleiri sem vilja taka til máls. Svo ekki, þá tek ég tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir, réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið númer 4. Rammarhluti aðalskipulags Stuðlagil. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 27. mars 2023 þar sem tillaga breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalsheiðar 2008 til 2028 var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkir sveitarstjórn Múlaþings að tillaga að breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalsheiðar 2008 til 2028 vegna rammarhluta aðalskipulags fyrir Stuðlagil verði auglýst brugðist hefur verið við athugasemdum skipulagsstofnunar og gögn hafa verið lagfærð. Skipulagsfulltrúa falin framkvæmd málsins. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhverju vilja taka til máls. Svo ekki, þá tek ég tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir, réttu upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í mál nr. 5. Umsagnarferill vegna umsóknar leyfi til sölu áfengis á framleiðslustað fyrir Austri Brugghús ehf. Fyrir liggur umsagnarbeiðni frá sýslumanninum á Suðurlandi, dagsett 7. febrúar 2023, vegna umsóknar Austra Brugghús ehf, kennitala 590515 3290, leyfi til sölu áfengis á framleiðslustað að Fagradalsbraut 25, fasteignanúmer 231 0973. Er að ræða umsókn leyfi til að selja áfengi sem að rúmmáli minna en 12% af hreinum vínanda. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Á grundvelli reglugerðar nr. 800/2022 sölu áfengis á framleiðslustað veitir sveitarstjórn Múlaþings jákvæða umsókn sölu áfengis á framleiðslustað að Fagradalsbraut 25, fasteignanúmer 231 0973 sem að rúmmáli minna en 12% af hreinum vínanda. Salan heimil milli klukkan 12 og 23 en skal að öðru leyti fara fram í samræmi við reglugerð nr. 800/2022.
Sveitarstjórn staðfestir að starfsemin í samræmi við byggingarleyfi og skipulagsskilmála og að lokaúttekt hafi farið fram, samanber umsögn byggingarfulltrúa og skipulagsfulltrúa. Jafnframt staðfestir sveitarstjórn að afgreiðslutími og staðsetning staðar sem umsóknin lítur að innan þeirra markaðar reglur og skipulag sveitarfélagsins segja til um. Þá staðfestir sveitarstjórn að kröfum brunavarnir fullnægt, samanber umsögn brunavarna á Austurlandi og að starfsemin í samræmi við ákvæði laga hollustuhættu og mengunarvarnir og laga matvæli, samanber umsókn Heilbrigðiseftirlits Austurlands. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið, einhver hyggst taka til máls. Svo ekki, þá tek ég tillöguna til afgreiðslu. Já. Slugum upp. Þá tek ég tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Tillaga til samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið númer 6. Umsókn framkvæmdaleyfi skógrækt Hafistæðir. Fyrir liggur bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings dagsett 27. mars 2023 þar sem tillaga af breytingu aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs 2008 til 2028 var til umfjöllunar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Á grundvelli nýrra upplýsingar samþykkir sveitarstjórn að vísa málinu aftur til umhverfis- og framkvæmdaráðs til frekari vinnslu. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið þegar einhver vill taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og gott fundafólk. Ég svolítið hugsi yfir þessu máli öllu saman. Fyrsta sem ég get allan að sagt að þegar maður les minnisblaðið frá þeim félögum sem þarna við sem eru þarna hlutaðeigandi málsaðilar, þá fallast manni alveg hendur hvað skipulagsmál geta verið smámunasöm. Orðað þannig. En hins vegar maður svolítið hugsi þegar það liggur fyrir álit lögfræðings frá Múlaþingi og álit lögfræðings Skipulagsstofnunar að málið eigi að fara í tillögur málsmeðferð og hér virðist eiga að fara aðra leið en þessir ágætu lögfræðingar leggja til. Og ég ætla nú ekki að málsaðilar, hvernig ætla ég að orða þetta? Ég get, á síðasta kjörtímabili þá kom upp mál í Múlaþingi og þeir sem voru hérna í sveitarstjórn þá með mér muna það kannski. Það sneri einhvers konar hvernig menn skilgreind ákveðið svæði, þetta var á Borgarfirði, snerist að það átt að breyta hvernig svæðið var, hvað heitir það, notkunarflokkur svæðisins, ég man ekki alveg nákvæmlega hvað flokkurinn hét. Og svo sem hér stendur var algjörlega brjálaður vegna þess að honum fannst þetta liggja allt ljóst fyrir eftir hvernig hreppsnefnd Borgarfjarðar hafði afgreitt málið, en þetta þurfti að byrja allt upp á nýtt og þá voru menn algjörlega þversum. Það varð að fylgja því sem að formið segði og formið segði þetta og svo sem hér stendur var mjög reiður. En ef til vill og mögulega réttilega var tróðið í mig sokk og málið þurfti að fara sína leið. Nú vill svo til að eins og málavexti blasa við mér að nú er fólk í sveitarstjórn Múlaþings sem bálreitt yfir þessu og kannski ekki allur munurinn á kannski ekki alveg sambarilegt nákvæmlega af hverju menn eru reiðir, en fyrir mér blasir málið við að nú eru manneskjur með rétt flokkskírteini rétt, þess vegna ætlum við að gera þetta öðruvísi. Þannig að já, ég hef svolítið hugsað yfir þessu. En það skal ekki standa á mér hins vegar að reyna að gera skipulagsmál auðveldari. Mér finnst það algjört smáatriði, þannig að ég reikna með að sitja hjá. En aðalástæðan fyrir því ég ætla að sitja hjá er að ég get náttúrulega bara ekki samþykkt bókunina eins og hún orðuð. Og nú ég ekki með hana fyrir fram að mig,
ég fæ hérna, sko, það er orðað þannig á grundvelli nýrra upplýsinga samþykki sveitarstjórn að vísa málinu aftur til umhverfis- og framkvæmdaráðs til frekari vinnslu. Og mér finnst þetta bara vera, já, allt að því lygi. Það eru engar nýjar upplýsingar. Ég lét manneskjur úr umhverfis- og framkvæmdaráði endur segja mér málið eftir að ég var búinn að lesa þetta minnisblað og viðkomandi hafði ekki séð þetta minnisblað og það var búið að segja mér allt sem stóð í minnisblaðinu. Þannig að ég ætla að sitja hjá af því að mér finnst þessi bókun ekki alveg gefa réttar upplýsingar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason, hversu vel? Frú forseti, ég verð ekki að svara frænda mínum. Málin alltaf tengjast kannski ekki alveg beint, því að annars vegar var þetta innabæjar þar sem lóður voru skipur og landnotkun voru mismunandi og landnotkun stangast á við hvað átt að gera þarna á Borgarfirði. Þess vegna þurftum menn að breyta því. Þarna er því ekki að deila að landnotkun skoðar heimild á þessar landnotkun, en það snýst svona kannski bara einhver smávægilegt orðalag og mér fannst þetta að dragast nokkuð vel saman í þessu minnisblaði sem ég fengu. En bottomline í mínum að snýst bara það hvernig viljum við hafa skipulagsmál. Skipulagsmál eru þau mál sem komum verst út hjá okkur í ánægjukönnun, af því að auðvitað má segja sko þessi skipulagsstofnun, þetta er svona leiðbeiningar. Þeim finnst betra að við förum að breyta skipulagi og það var vissulega svo leið sem menn ákveða að fara þegar menn töldu þetta geti verið minni háttar breyting sem er þá mjög fljótgerð og einföld breyting. En þegar því var einfaldlega, eins og mér skilst, hafnaði skipulagsstofnun, þetta þurfti að fara í gegnum bara alvöru aðalskipulagsbreytingu, þá er það bara dálítið stórt ferli fyrir eitthvað sem í rauninni, í mínum huga, þú getur að staða þessu, við höfum veitt leyfi í Skógræktar landbúnaðarlandi í fjölda ára, tugi leyfa, en menn eru þetta að láta kannski einhver smáatriði trufla sig og í rauninni það sem seldi mér þetta var náttúrulega þegar ég skoðaði auglýsinguna þegar skipulagsstofnun staðfesti bara aðal- og deiliskipulag Davíðsstaða, þar sem þeir bara átta sig alveg greinilega á því að meirihlutin af þessu landi sem verið að breyta úr frístundabyggð yfir í landbúnaðarland, þar sem þeir segja auglýsingunni og líklegast verður þar skógrækt. Þannig þeir vissu alveg að það ætti að vera skógrækt í þessu landbúnaðarlandi. Svo koma þeir núna nokkrum ára seinna og bara það getur ekki skógrækt á landbúnaðarlandinu. Við höfum bara hingað til og þá aðalega fljósta sér að skamla einfaldlega horta á skógrækt sem landbúnað og reynt að hafa aðalskipulag okkar þannig og starfsferðal þannig að það sé ekkert of þröngt og erfitt að koma svona minni málum í gegn. Kannski er einhver breyting á því í dag að menn vilji hafa þetta því að auðvitað má segja að það sé þetta kannski ákveðin meiri formfest í það allt sem er gert sér deiluskipulagt. En það krefst á bæði tíma og peninga fyrir landeigendur og bændur og þess vegna það er aldrei dregið saman, meina þetta hefur á það vera og þetta aðalskipulag bara ennþá í gildi. En það eins og kom fram á þann að þetta erum að fara að taka upp aðalskipulagið og þetta er bara dálítið umræða sem við erum að taka þar. Í mínum huga er það bara þannig að það er svo erfitt að afgreiða mál eftir hver sendaði. Við hljótum að afgreiða mál bara eins sem er á sama meðinu sko. Þannig að það haldaði fram að skiptimáli hverju sækjum leyfin, það er náttúrulega, ég veit það ekki, ég er þannig, ég veit bara ekki að flækja einfaldar hlut. Þannig er skógrækt, þannig er landbúnaðarland, en ég veit alveg, það verst aðeins fyrir mönnum eða fólki eitthvað orðalag og hvernig má túlka hlutina. Niðurstaðan er bara það er nefndarinn að klálega að túlka og okkar sem hér sitjum. Við erum þau sem kannski getur ráðandi á því skipulagsmálum. Svo lengi sem við förum eftir lögum og það er ljóst að við getum farið hvora leiðin sem er. Það er ekkert brot á lögum að veita þetta framkvæmdarleyfi. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls? Svo er ekki, þá ber ég tillöguna upp. Þeir sem eru samþykkir rétt upp hönd. Samþykkt með 9. Upp með hendur aftur. 2, 4, 6, 8, 9. Einhverjir sem sitja hjá. 2 sem sitja hjá. Þá erum við komin í lið nr. 7. Sumarlokun skrifstofana 2023. Fyrir liggur bókun frá fundi byggðarráðs Múlaþings dagsett 21. febrúar 2023 þar sem tillögum varðandi sumarlokun skrifstofa sveitarfélagsins er beint til sveitarstjórnar til afgreiðslu.
Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Að tillögu byggðarráðs samþykki sveitarstjórn Múlaþings að sumarlokun skrifstofa sveitarfélagsins á Borgarfirði, Seyðisfirði og Djúpavogi verði frá og með mánudeginum 3. júlí og til og með föstudeginum 28. júlí. Skrifstofa sveitarfélagsins á Egilsstöðum verði lokuð frá og með mánudeginum 17. júlí og til og með föstudeginum 28. júlí. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum, eitthvað vil taka til máls. Svo ekki, þá tekið tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem að samþykkja tillöguna réttu bönd. Það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið nummer 8, styrkumsókn leiðarvísir fyrir hjólreiðafólk. Fyrir liggur erindi frá Ómari Smára Kristinssyni þar sem óskað eftir fjárstyrk vegna útgáfu bókar Austurland snýst leiðarvísi fyrir hjólreiðafólk. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að vísa fyrirliggjandi erindi varðandi styrkveitingu til atvinnu- og menningarmálastjóra til afgreiðslu. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið ef eitthvað vil taka til máls. Svo ekki, þá tekið tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillögun réttu bönd. Það samþykkt samhljóða. Þá erum við komin í lið nummer 9. Kosning fulltrúa í embætti, stjórnir, ráð og nefndir. Fyrir liggur að endurskipa þarf varamann í heimastjórn Seyðisfjarðar í stað Urðar Örnu Ómarsdóttur sem beðist hefur lausnar. Einnig þarf að skipa varamenn í umhverfis- og framkvæmdaráð og fjölskylduráð í stað Sunnu Daggar Markvað Guðjónsdóttur sem hefur beðist lausnar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að Snorri Emilsson taki sæti sem annar varamaður í heimastjórn Seyðisfjarðar í stað Urðar Örnu Ómarsdóttur sem beðist hefur lausnar sökum fæðingarorlofs Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir jafnframt að Guðný Margrét Hjaltadóttir taki sæti sem varamaður í umhverfis- og framkvæmdaráði í stað Sunnu Daggar Markvað Guðjónsdóttur og Silvía Ösp Jónsdóttir taki sæti sem varamaður í fjölskylduráði í stað Sunnu Daggar Markvað Guðjónsdóttir sem beðist hefur lausnar. Ég ætla að mælendaskrá undir þessum lið þegar einhver taka til máls. Svo ekki, þá tekið tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem að samþykkja tillöguna réttu bönd. Það samþykkt samhljóða. Síðan erum við komin í lið nummer 10, Helsásvegur Öxi. Ný lög samvinnuverkefni í vegaframkvæmdum PPP voru samþykkt á Alþingi í júní 2020 en markmið lagana var að flýta uppbyggingu mikilvægra samgönguinnviða, stytta vegalengdir og auka umferðaröryggi. Fram kemur í nýrri fjármálaáætlun til 2028 að ekki hafi reynst forsendur til að vinna samvinnuverkefni á borð við Axaveg á þeim grunni sem til stóð. Ráða þurfi fram úr fjármögnun og meta hvort að sumar vegbæturnar ætti að kosta með hefðbundnum hætti. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings leggur áherslu á að unnið verða framkvæmdum við Heilsársvegum Öxi í samræmi við samgönguáætlun þó svo að fjármögnunin í samstarfi við einkaaðila reynist ekki raunhæf leið. Í aðdraganda sameininga Múlaþings var áhersla lögð á mikilvægi þess að af þessari framkvæmd yrði og voru viðbrögð ríkisvaldsins við því jákvæð enda bætir Axavegur vegasamband á Austurlandi, styrkir byggð og eykur umferðaröryggi. En eins og Austfirðingar urðu áþreifanlega varir við nýverið öryggi á þjóðvegi 1 Suðurfjarðarleið verulega ábótavant í ljósi snjóflóða og skriðuhættu. Einnig að ræða gríðarlega mikilvæga bót á samgöngum og styttingu flutningsleiða á Austurlandi við aðra landshluta. Þar með minnkun kolefnislosunar og með því öllu óásættanlegt að framkvæmdir frestist frekar en orðið hefur. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið sem vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti ágætur fundamenn. Mér langar að taka undir þessa bókun og halda því á lofti að í aðdraganda sameiningar 2019 þegar við vorum að vinna þessu nýja sveitarfélagi þá töluðum við þingmenn og ráðherra allra flokka og fengum fyrirheit það að það myndi liðka fyrir samgöngubótum í sveitarfélaginu að ganga í þetta hjónaband sem að sameining vissulega er. Nú er komið 2023 og íbúar á Djúpavogi verulega óþrifafullir að mál fara að skýrast með Öxi. Það er búið að berjast fyrir þessari samgönguframkvæmd í fleiri ár og ég held að við þurfum að fara að setja niður fótinn og gera kröfur á það að þessir hlutir verði unnir hraðar því það er óásættanlegt að 3 árum eftir sameiningu þá séu málin algjörlega óljós, hvenær eiga að fara í þessa framkvæmd, hvernig eiga fjármagnana og svo framvegis.
eins og kemur fram í bókuna einhver leyti þá þetta mikil vegalengd, löng vegalengd milli Djúpavogs og Egilsstaða. Eins og staðan í dag þá þetta 2 tíma ferðalag fyrir íbúa Djúpavogi aðra leiðina. Það halvi vinnudagur að fara í héraði til þess að sækja erindi þangað og þetta óboðleg staða. Við verðum að tengja saman hverfi í okkar ágæta sveitafélagi. Ekki meiri bíli, takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir lokið máli sínu. Ég ætla að biðja fyrst og fremst að taka við þessu forseti hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Jóna Brynjólfsdóttir beðið málið. Svo vel. Takk fyrir forseti og gott fundafólk. Mér langar að koma hér og taka undir orð Hildar Þórisdóttir og sveitarstjórnarfulltrúa. Þetta nú búið að vera talsvert í umræðinu núna og ekki ástæðulausu að við erum að fjalla hér vegasamgöngur á sveitarstjórnarfundi í dag. Í nýrri fjármála áætlun að þá kveður nú við nýjan tón að einhverju leyti og mér langar nú bara kannski aðeins að fara við það að núna undanfarna daga hefur þetta verið mikið í fréttunum og meðal annars kom fram í kvöldfréttum viðtal við innviðaráðherra í gær og það var nú svolítið erfitt og áþreifanlega svolítið þungt að hlusta á það að það sé erfitt að fara í fjárfestingar út á landi. Mér finnst það nú stinga og finnst það í raun og veru óskiljanlegt að því ég get ekki skilað að fjárfestingar ríkisins eða ekki geta borgað sig upp sama hvar þær eru og svona ákveðin keimur á einhverju landsbyggða, ég veit ekki hvað ég að segja, einhverjum lítilsvirðingu gagnvart landsbyggðinni. En það sem var þó gott í hans máli var og hefur komið fram að þetta eru náttúrulega 6 framkvæmdir sem áætlaðar voru inn í PPP-verkefni og það má segja að sumar af þeim eru ansi stórar en eru kannski líka bara nálægt Reykjavík þar sem að vænlegt greinilega að fjárfesta í svona verkefnum. Góðu fréttirnar eru þá þær að Öxi telst þá bara í raun og veru vera frekar lítil framkvæmt og vegurinn að verða full hannaður í haust. Og ég held að það sé algjörlega ljóst og skýr krafa okkar hér í sveitarstjórn og íbúa Djúpavogs og bara hér íbúa Austurlands að það verði bara farið í framkvæmdir á Öxi í samræmi við þar fjárheimildir sem til staðar eru, það verði ekkert lát á og síðan verði þá bara tími nýttur til þess að klára full fjármögnun þessara vegasamgangna. Og ég vil bara ítreka það að það fullur vilji sveitarstjórnar bæði meiri hluta og minni hluta að berjast fyrir vegasamgöngum eins og Öxi og Fjarðarheiðargöngum. Hugur okkar algjörlega þar og ég veit að íbúar vilja við stígum fastar niður fæti. Ég tel samt að við séum að reyna að vinna þetta á eins skynsamlega máta og mögulegt Það má alltaf líta í baksýnisspegilinn og segja að hægt hafi verið að gera hlutina öðruvísi en við í sveitarstjórn erum sannarlega að vinna þessum málum af heilum hug og ég held að væri til mikils unnið að ná samtali við samgönguráð og samgönguráðherra það hver næstu skref verða með Öxi til að tryggja það að það verði ekkert lát á og farið verði í Öxi sem allra fyrst. Takk fyrir. Jóna Brynjólfsdóttir er lokið máli sínu. Fleiri sem vilja kveðja sér hljóðs. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Ég fel forseta aftur stjórnarfundarins. Forseti, aðrir fundamenn. Já, þetta er ágætis bókun og fín yfirferð hjá sveitarstjórnarfulltrúi Hildi Þórisdóttur. Þetta er orðið ansi langur aðdragandi af þessari vegalagningu þarna. Þetta sé ekki 30 ára eða svo síðan við fórum að krefjast þess að fá Hellsásveg og tap þjóðarbúsins á þeim tíma er gríðarlegt á því að það hafi ekki löngu verið búið að fara í þetta. Þetta er eina af þeim framkvæmdum sem að spara þjóðarbúinu hvað mest með styttingu leiða. Hringvegurinn fyrir ferðamennina sem er 1400 km fer niður í 1330. Svo forseti kom inn á fréttir undanfarna daga. Meðal annars viðtal við innviðaráðherra í gær. Innviðaráðherra og forseti eru framsóknarmenn. En þarna er framsóknarráðherra í þessu máli hann nýfrjálshyggjupési. Hann trúir því í einlægni að það sé rétt að fá einkaaðila
til að taka lán í bönkum til þess að byggja upp vegakerfið út á landi. Og af því að enga aðilar, framkvæmdar aðilar fá ekki lán fyrir vegi út á landi, þá bara ekki hægt að fjármagna. Sko íslenska ríkið fær peninga á vaxtakjörum sem að venjulegum verktakafyrirtækjum í Reykjavík býðst ekki. Verktakafyrirtæki þarf auk þess arð af sinni og það aldrei minna en 3,5% sem við viljum fá ofan á rentu. Þannig að hugmyndin af því að láta einkaaðila kosta framkvæmdi fyrir ríkið er í besta falli galin, í versta falli sturlun. Vonandi er snúið af þessari óheillabraut. Öxi var á öðru tímabili samgönguáætlunar þegar hún var færð yfir í þetta. Ef hún hefði bara fengið að vera þar, þá væru framkvæmdir að hefjast á þessu ári. Framkvæmdirnar eiga bara að hefjast. Þrátt fyrir þetta feilspor ráðherrans til hægri. Og við verðum bara öll að sameinast það að koma í veg fyrir að hann komist upp með það að því að bankarnir vilja ekki lána út á land, þá getum við ekki byggt vegi. Þetta er einhver meinsta hundalógík sem ég hef nokkuð tímann heyrt. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir biður orðið, gjörðu svo vel. Forseti, góðir fundarmenn. Já, það er ýmislegt sem hefur komið hér fram og við erum alveg öll einhuga í því að það á að fara í þessa framkvæmd, það er ekki spurning. Og það var nú örlítið komið inn að og ég vil ítreka það að framkvæmdir við Öxi áttu að hefjast 2009 og þeim áttu að ljúka 2011. Og svo það var efnahagshrun og fleira sem var þess valdandi að enn er ekki búið að fara í Öxi. Öxi er náttúrulega inn á samgönguáætlun og verktíminn átti að vera 2021-2023 og það átti að fara í þetta PPP samvinnuverkefni sem það var náttúrulega ákveðið að fara í þessa aðferðafræði til þess að reyna að flýta uppbyggingu samgönguinnviða allt land. Auðvitað var maður hrifinn af þessu af því að það var löngu kominn tími á uppbyggingu samgönguinnviða eins og hjá okkur á Austurlandi og víðar. Svo bara horfum við upp á það að þetta er ekki að ganga en nú er ég hér að tala sem sagt Öxi og þetta á auðvitað, þessi framkvæmd, bæta umferðaröryggi og tengingu byggða innan samfélagsins, sveitafélagsins, Múlaþings. Við sameinuðust og það var gríðarleg áhersla lögð á það að það varu góðar samgöngur á milli byggðakjarna. Ríkið í sínum framkvæmdum núna í samgönguverkefnum leggur áherslu líka á að verkefni sé arðbært og það langar bara að koma inn á það varðandi Öxi að það er gríðarlega arðbær framkvæmd. Við verðum að horfa til þess þeirra uppbyggingar sem hefur verið eins og á Djúpavogi. Fiskeldi Austfjarða og Laxafylskildi eru með sameiginlega vinnslu í Búlandstindi og hafa farið í gríðarlegar fjárfestingar í umbúðaverksmiðju og það verður nýtt sláturhús og þeir horfa til gríðarlegs útflutnings og verðmætasköpunar og horfa til uppbyggingar á Egilsstaðaflugvelli sem við munum fara í og það er mjög mikil þungavikt í því, þau rök og svo verðmætasköpun útflutningstekjur sem að verða til að því. Og þung rök í mikilvægi uppbyggingar á Egilsstaðaflugvelli. En sem sagt slátrun hjá þeim var áætluð sem ég sá skjalið sem ég hafði undir höndum 45.000 tonna slátrun árið 2026 og þessi velferð að fara í
útflutning á þessum afurðum og við verðum bara að tryggja góðar samgöngur þarna á milli, bæði fyrir íbúa innan sveitafélagsins. En það er ekki bara íbúðirnir, heldur þessi gríðarlega atvinnusköpun og uppbygging sem er staðsett á Djúpavogi. Þannig að það er algjörlega borðleggjandi og þetta er í raun bara lítil framkvæmd, þetta er ekki dýr framkvæmd. Og samkvæmt þessu PPP samvinnuverkefni, það átti fullnaðar hönnun, hún átti að skiptast niður, átti að fara fram hjá þeim sem myndu taka við verkefninu, en þeirri hönnun hefur verið haldið áfram, þannig að það er ekkert stopp í verkefninu. Þannig að við verðum bara leggjast á árarnar og halda áfram að íta eftir þessi framkvæmd og það er ekkert annað sem kemur til greina að verði farið í þessa framkvæmd. Þetta er gjörsamlega borðleggjandi. Þannig að við erum algjörlega með samhug hér og ákveðin í því að það verður farið í framkvæmdi við Öxi. Takk fyrir. Er fleiri sem vilja taka þetta máls um þessum leið? Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti, þannig að gott fundafólk. Já, ég ætlaði nú eiginlega ekki að belgja mig hér undir þessum lið en svo hvað ég nú að gera það svona síðustu stundu vegna þess að ég held að við séum nefnilegast að málið sé orðið ansi furðulegt á svona bara landsvísu. Það er að segja að stjórnvöld Suður Reykjavík eru bara að hugsa um allt aðra hluti en við hér út á landi. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur hérna reyðist þokkalega að innviðaráðherra Framsóknarmanninum og það er sjálfsagt hægt að fara rauk fyrir því. Sá sem hér stendur sem er kannski ólíklegastu til þess gerir það nú hér á fundudaginn að ég hældi honum, ekki fyrir það að vera að koma með einhverja framkvæmdir hingað, heldur fyrir að segja hreinskilið frá. Hann einfaldlega sagði það er engin peningar, það er engin peningar. Það voru einu skilaboðin sem hann hafði í langari ræðu, engin peningar. Og þar voru reyndar Seyðisfjarðargöng kannski fyrst og fremst til umræði. Og mér fór bara að hugsa, býttu nú við, það eru engin peningar. Sko, Austurland er í uppbyggingu og komur réttilega fram hér í málflutningi sveitarstjórnarfulltrúa Perkli. Það er mjög spennandi. Að hér er mikil atvinnuuppbygging og hún er vaxandi og sko við sem búum hérna við vitum alveg það að þetta svæði allt saman Austurlandi er rosalega spennandi svæði og þetta er í rauninni að verða Norður Ítalía Íslands. Hér erum við með hvort sem líka það betur verður með mjög öflug iðnaðarfyrirtæki, bæði í þungaiðnaði sem er álver og við erum með öflugan fiskiðnað, við erum með fiskeldi í uppsiglingu og ótal annað. Hér er rosalega kraftur og það er hægur vandinn að fjárfesta í þessu tækifæri eins og mann gera bara í einkageranum að þegar mann sjá tækifærina þá fjárfesta mann í tækifæran. Ég held að sko innviðaráðherra séu allur að vilja gera þér. Ég held að bara hafa ekki bakland vegna þess að peningarnir fara annað. Ef aðeins að skoða hvert peningarnir fara hjá ríkisvaldinu og ég veit að ég verð lamið niður fyrir þetta sko. En sko loftslagsguðinn ógurlegi á sama tíma og hafísinn vokkar 50 mílur fyrir utan Vestfirði 77 milljarðar eiga að fara í loftslagsskíðina áran 2020 til 2026. Það er að 13 síðast ári og 13 aftur núna og svo 9, 9 og 9. Samtals er þetta 77 milljarðar. Það var skóla með þeirra. Galopin landamæri þar sem að flugfélögu Venezuela sjá sér leik á borði og skipuleikja one-way ferðir frá Venezuela með efnahagsflóttamenn. 13 milljarðar á ári. 13 milljarðar á ári. Ekkert gert að stíga á bremsuna eins og Danir og fleiri eru löngu búin að gera. Nú, við getum tekið líka og nú er ég sjálfsagt kildur í andlitið sko.
Úkraínustríði sem byrjaði 2014 með því að spilltustu stjórnvöld í Evrópu voru að murka lífið úr rússneskumælandi íbúum í austurhluta landsins. Þessa stjórnvöld styrkja íslensk stjórnvöld með tárin í augun 4,5 milljarðar á þessu ári og næsta. Nei, á síðasta ári þessu fyrir ekki. Svo mætti lengi telja, sko. Þannig að það er nóg peningum, sko. Þeir eru bara að fara í allt öðruvísi verkefni. Það er hægt að þjóna okkur íbúan í landinu. Við erum orðnir eins og, sko, segir í lagi með mannakotni eins og börðir ískir þrælar. Keyriði bara í drullinu áfram yfir öxi. Við erum að hugsa allt annað. Þannig að þetta viðhorf og ég er algjörlega sammála þessari bókun og bara fínt að senda hana, en ég veit ekki hvað er búið að senda marga svona ályktanir út af þessu, og það er ekki bara þetta. Það er hérna Lagarfljótsbrúin, það er Fjarðarheiðargöng, og sko ég ætla bara að sýna samkennd niður í Fjarðabyggð. 2 einbreiðar brýr á Suðurfjarðarleið að hruni komnar. Sveitarstjórn eða byggðarráð í Fjarðabyggð þurfti að fara á hné til þess að fá það í gegna þess að brýrir lagfærar áður en það er bara hrindu hann í ána. Þannig að það er fullt af verkefnum, en áhuginn hjá íslensku stjórnvöldum er bara ekki til staðar, og það held ég sé það fyrsta sem það er að gera, það er að vekja áhugann á því. Þannig að fólk fari að nýta skattpeninga Jóns og Gunnu í það sem þeir eiga að fara, en ekki í einhver gæluverkefni stjórnvalda. Og ég vildi bara hnykkja á þessu að ég sé þetta, þessi barátt okkar hérna, og við erum öll samtaka í henni og svo sannarlega samtaka í henni að fá þessar framkvæmdir, en það er ríkisvaldinu að fjármagna og það er ekkert að fara fjármagna. Og það er það viðhorf sem við þurfum að fara að leggjast á árarnar með að snúa við. Skattpeningarnir eiga að fara í ákveðin verkefni fyrir þjónustu. Fólk greiðir þessa peninga til þess að fá þjónustu í staðinn. Þetta er ekki peningar til þess að fara í stríðsrekstur einhvers staðar austur í Evrópu. Það má segja að þetta sé stærstu skattsvik Íslandssögunar. Hvert peningarnir fara? Lögleg skattsvik sennilega. En hvað það? Ég ætla ekki að hafa þetta lengra og hefur þetta svona, en ég er ansið hræddur að þessi ályktin eins og aðra þetta senda þetta sögur til Reykjavíkur sé eins og að skvetta vatni á gæs. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessu leið. Helgi Hlynur Ásgrímsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti. Já, Þröstur var að biðja að fá að heyra það, hann má alveg, einhver verður að gera það, láta hann heyra það. Sko, mér líkar þessi málflutningar ákaflega illa, sko. Við fáum ekki öxi af því að það koma svo margir frá Venesúela til landsins. Venesúela búandi sem hafa komið til Íslands, þeir eru í vinnu, allir, fyrir þjóðarbúið. Það er ekki þjóðarbrot á Íslandi sem er með jafn háa atvinnu þáttöku eins og Venesúela búar á Íslandi. Það var komið fram í fréttum. Þetta er hins vegar, þetta er loftslagsmál. Og þú varst að tala um loftslagsgyðjuna. Þá þurfum við bara að selja það. Þetta heyrir undir hana, loftslagsgyðjuna. Því þetta sparar gríðarlega brennslu á jarðefnaeldsneyti að fara öxi frekar en fjarðar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessu leið. Svo er ekki þó tekið tillöguna til afgreiðslu þeir sem eru samþykkið tillöguna rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið nr. 11. Hættu ástand á Seyðisfirði. Fyrir liggur bókun frá fundi heimastjórnar Seyðisfjarðar dagsett 5. apríl 2023 þar sem því er beint til sveitarstjórnar að óska eftir fundi með innviðaráðherra fyrirhugaða útboð og framkvæmd við Fjarðarheiðargöng.
Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings þakkar viðbragðsaðilum skjót og vöndu viðbrögð vegna mögulegra ofanflóða að undanförnu sem á íbúum Seyðisfjarðar fyrir samstöðu og þrautseigju meðan óvissu ástandi varði. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með heimastjórn Seyðisfjarðar varðandi mikilvægi þess að bæði samgöngur til og frá Seyðisfirði verði tryggðar sem og að framkvæmdir við ofanflóðavarnir beggja megin fjarðar tefjist ekki. Sveitarstjórn leggur áherslu á mikilvægi þess að fjármögnun framkvæmda við Fjarðarheiðargöng verði tryggð og hefjist samkvæmt áætlun. Sveitarstjóra falið að óska eftir fundi sveitarstjórnar og innviðaráðherra sem fyrst varðandi málið. Sveitarstjórn vekur jafnframt athygli íbúa Seyðisfjarðar og Múlaþings á upplýsingafundi sem haldinn verður á morgun 5. 13. apríl kl. 17 um fjarfundabúnað og nálgast má á heimasíðu sveitarfélagsins. Umfjöllunarefni verður staða mála varðandi fyrirhugaðar framkvæmdir við Fjarðarheiðargöng. Og ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur óskað. Biðjum að fá að taka til máls, gjörðu svo vel. Frú forseti, gott fundafólk. Heimastjórn Seyðisfjarðar bókaði á síðasta fundi hættuástandi sem skapast á Seyðisfirði í lok mars. Heimastjórn vill koma á framfæri þökkum til viðbragðsaðila og einnig íbúa en skilningur og samstæða einkenndi þennan tíma. Auk þess að þurfa að rýma húsin sín og upplifa óöryggi vegna snjóflóðahættu var öryggi íbúa Seyðisfjarðar einnig ógnað vegna þess að Fjarðarheiðin var lokuð á meðan hættuástand varði. Það er óboðlegt að öryggi íbúa sé ótryggt í þessum aðstæðum og vildi heimastjórn með bókun sinni vekja athygli á mikilvægi þess að bæði ofanflóðavarnir séu tryggðar og ekki síður samgöngur. Fjarðarheiðargöng eru full hönnuð og bíða nú eingöngu þess að framkvæmdir hefjist samkvæmt áætlun. Mikilvægt er að ekkert hefji þær framkvæmdir og að fjármagn sé tryggt. Fjarðarheiðargöng eru hagsmunamál Seyðfirðinga, Múlaþings og landsins alls. Sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur lokið málsinu, hins sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir biðjum að taka til máls, gjörðu svo vel. Forseti, ágætir fundamenn. Mánudaginn 27. mars síðastliðinn féll snjóflóð í Neskustað. En fyrir mikla mildi urðu ekki alvarleg slys á íbúum. Mig langar að byrja á því að senda íbúum í Neskustað mínar bestu kveðjur í því óskemmtilega verkefni sem þeir eru nú staddir í. Sama dag féll niður allt skólahald á Seyðisfirði, ekki var hægt að komast milli húsa vegna snjóþyngsla. 60 manns var gert að yfirgefa heimili sín vegna hættustigs, vegna snjóflóðahættu og sú rýming átti eftir að verða viðtækari eftir þessi leið á vikuna. Hættustig vegna snjóflóðahættu og Fjarðarheiði ófær meira og minna alla vikuna. Getið ímyndað ykkur hversu alvarleg sú staða er ekki nema 2 árum eftir að hluti byggðarinnar á Seyðisfirði var rústir einar eftir aurskriðu sem var að stærðargráðu sem enginn hafði séð fyrir hjá sérfræðingum Veðurstofu Íslands. Það er stórkostlega hættulegt ástand sem skapast þegar eina færa leiðin frá Seyðisfirði er ófær dag eftir dag og sú staða raungerðist þegar að lífshættulegt slys varð á Seyðisfirði og það var ekki hægt að komast með alvarlega slasaða manneskju yfir Fjarðarheiði. Ég horfði á þegar að sjúkrabíllinn keyrði til móts við sjúkraþyrluna sem sótti sjúklinginn ásamt varðskipi sem kom vegna þess að aðstæður til flugs voru svo erfiðar. Þetta er algjörlega galin staða sem að Seyðfirðingar og Austfirðingar allir geta ekki unnað við. Ég ætla þess að lesa hér smá texta sem er tekin hér af vef Stjórnarráðsins. Sérstök jarðgangaáætlun er kynnt í fyrsta sinn í samgönguáætlun, miðað við að jafnaði sé unnið í einum göngum á landinu á hverjum tíma. Það er gert ráð fyrir að framkvæmdum við Dýrafjarðargöng ljúki árið 2020, þá miðað við það að flýta upphafi framkvæmda við Fjarðargöng þannig þær hefjist árið 2022 eða talsvert fyrr en áður hafði verið ráðgert. Í kjölfarið hefjast framkvæmdir á göngum milli Seyðisfjarðar og Mjóafjarðar og síðan frá Mjóafirði til Norðfjarðar og þannig verði komið á hringtengingu á svæðinu. Við fundum með innviðaráðherra nýverið og eins og komið fram, þar var mikill barlómur yfir alvarlegri fjárhagsstöðu sem upp er komin en það virðist vera alveg sama hvort það er góðæri eða kreppa, það er aldrei góðar aðstæður til að setja pening í samgöngubætur á Austurlandi.
og það er óásættanlegt og við eigum að stíga fastan við fæti því að Austurland hefur sama rétt og aðrir landshlutar til þess að vaxa og dafna og það gerist ekki öðru sér með greiðum samgöngum. Ég ætla að ljúka þessu á bókun frá þar síðasta fundi heimastjórnar á Seyðisfirði, þar sem að þau kölluðu eftir tölulegum upplýsingum frá vegagerðinni varðandi fjölda lokunardaga, klukkustunda og Fjarðarheiði frá september 2021 til 23. febrúar 2023. Fjöldi lokunardaga á tímabilinu eru 52, heildarfjöldi klukkustunda 427,7. Lokanir sem vörðu í meir en 2 klukkustundir voru á 5. tug. Fjarðaragöng verða að standast áætlun, þar verða að fara í útboð þessu ári og ég skora á ráðamenn landsins að standa við þau fyrirheit og þær áætlanir sem hafa verið samþykktar. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir og lokið máli sínu. Ég ætla að biðja fyrsta forstum að taka við. Forseti hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir hefur beðið orðið ekki á svel. Takk fyrir, forseti og gott funda fólk. Ég vil þakka bæði sveitarstjórnarfulltrúa Björgu Eyþórsdóttur og sveitarstjórnarfulltrúa Hildi Þórisdóttur fyrir að fara vel hér yfir málið og ætla hér að endurnýta hluta af fyrri ræðum mínum og greinaskrifum Fjarðarheiðargöng. Og ég vil taka undir orð Hildar Þórisdóttur með það að senda vinum okkar í Fjarðabyggð kæra kveðjur. Þetta er ekki auðvelt verkefni að fást við og það þekkjum við. Og þannig að við getum nú svona sem lítið annað gert en að senda þeim bestu kveðjur og vonum að þetta verkefni hjá þeim leysist farsællega og hratt og örugglega. Að vinna svo úr skriðum getur verið talsvert verk. En eins og við vitum að þá er Fjarðarheiði 27 km fjallvegur og hann er mestur í 620 metra hæð yfir sjó. Samgöngur yfir heiðina eru ótraustar og kemur það fyrir að heiðin sé lokuð dögum saman yfir vetrartímann og hefur þessi vetur verið okkur sérstaklega erfiður hvað það varðar. Íbúabyggðin á Seyðisfirði er að miklum hluta á skilgreindu ofanflóðahættusvæði, þá ýmist vegna snjóflóðahættu eða aurskriðuhættu. Myndist hættuástand eru Seyðfirðingar með öllu háðir því að samgöngur séu tryggðar. Því var óneitanlega erfitt fyrir okkur í Múlaþingi þegar heiðin var lokuð dögum saman á sama tíma og viðtækar rýmingar voru vegna snjóflóðahættu. Það er skiljanlega krafa okkar að gerð jarðgangna hefjist sem fyrst. Ein grunnforsenda sameiningar sveitarfélaganna 4 sem nú mynda Múlaþing voru bættar samgöngur Öxi sem og gerð Fjarðarheiðargangna. Á árunum 1988 til 1993 vann nefnd sem skipuð var af þáverandi samgönguráðherra að mati á jarðgangnakostum á Austurlandi. Fleiri skýrslur voru síðan gerðar en á endanum voru það ályktandi samband sveitarfélaga á Austurlandi sem lögðu síðar mesta áherslu á göng undir Fjarðarheiði. 2017 var síðan þáverandi samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem skipaði verkefnishóp undirbúninga ákvarðanatöku Seyðisfjarðargöng. Markmið verkefnisins var að undirbúa ákvörðun samgöngubót sem besti til þess fallin að rjúfa vetrareiningu Seyðisfjarðar, styrkja byggð og atvinnulíf á Seyðisfirði og Austurlandi öllu. Og þá hafði Alþingi með samþykkt samgönguáætlunar þegar markað þá stefnu að Fjarðarheiðargöng yrðu næstu göng eftir að lokið yrði við Dýrafjarðargöng. Göng undir Fjarðarheiði verða lengstu göng á Íslandi. Því var ljóst að vanda þurfti vel allan undirbúning fyrir ákvarðanatökuna sem þyrfti að byggjast á málefnalegum og faglegum grunni, sem var gert og er ástæða þess að nú stendur til að hefja framkvæmdir við Fjarðarheiðargöng. Þetta er orðið svolítið, maður er svo sem alltaf að segja svolítið sama, það er stundum eins og þessi gefið í skyn að þessi ákvörðun að fara í Fjarðarheiðargöng hafi verið einhver spontandi eða illa ígrunduð. Og mér langar bara að hrekja þær sögusagnir og brotta því það er bara fjarri sanni. Þetta er vel ígrunduð og þetta ríkir pólitísk sátt á Austurlandi og þetta er okkur gríðarlega mikilvæg samgöngubót. Það sem að mig langar að benda hér einna helst á í mínu máli er sú staða að fjármála- og efnahagsráðuneytið og innviðaráðuneytið hafa núna sett á fót verkefnastofu sem falið verður að vinna með ráðuneytum að mótun tillagna fyrirkomulag tekna vegasamgöngum til framtíðar. Og ég held að þessi vinna sé ákveðin lykill í því að þessa vinnu verða að vinna hratt og örugglega til að tryggja það að hægt sé að halda út í metnaðarfullri áætlun í innviðauppbyggingu landsins hvað varðar vegagerð og jarðgangagerð. Þannig að ég held að í máli mínu hér vil ég sérstaklega hvetja til þess að verkefnastofan hraði sinni vinnu til þess að tryggja það verði ekki einhverjar tafir sögum þess að það sé verið að skoða málið einhverjar mögulegar gjaldtökur. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir er lokið máli sínu. Ég
Fel hann aftur stjórn fundarins og óska eftir að taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Svel. Forseti, góði fundamenn. Ég vil einnig byrja á að í máli mínu að senda góða kveðjur einmitt í Fjarðabyggð og þetta sýnir okkur að þetta eru sömu verkefni sem við erum að fást við, að það verður að tryggja fjármagn bæði í varnir og uppbyggingu samgangna á Austurlandi. Það fór náttúrulega ekki fram hjá neinum að það hættu ástand sem skapaðist hér víða á Austurlandi vegna þessara ofanflóða og sýnir okkur alvarleika þess að lokast inn í byggð í lífsógnandi aðstæðum. Það var ekki bara hætta á snjóflóðum, heldur snjóflóð féllu. Það voru tugir íbúðarhúsa sem voru rýmt, gríðarlegt magna fólki og vegna þess að bæði á eins og á Norðfirði og á Seyðisfirði þá var ekki hægt að koma þessu fólki í önnur hús nema á staðnum. Það var ekki hægt að komast á staðnum. Þannig að fólk sameinaðast það og það er ótrúlega samstæða og kraftur sem verður til hjá fólkinu að bjarga málum. Þannig að þeir sem gátu veittu þeim skjólshús og fyrirtæki þurftu að stöðva rekstur sinn í þessum aðstæðum. Og það hefur verið komið inn á varðandi eins og heilbrigðisþjónustuna. Það var alvarlegt slys sem áttu sér stað á Seyðisfirði og þetta er með ólíkindum að það sé ekki hægt að hafa þannig samgöngur og það sé hægt að komast með veikt fólk allan ársins hring og það þurfum við að laga. Það þurfti að kalla til þyrlu sem að lendi á Seyðisfirði. Það voru einnig sjósamgöngur í Neskaupstað. Þannig að þetta er bara alvarlegt og sýnir okkur bara það að samgöngur á Austurlandi eru bara ekki nógu vel á sig komnar og eru ansi haldbær rök í okkar málum. Hér tölum við undir þessum lið Fjarðarheiði og tíðarlokanir á Fjarðarheiði. Já, þær hafa verið ansi tíðar núna með ólíkindum. Og þar eru bara óboðlegar og það er bara fyrir löngu komið tíma á að framkvæmdir við Fjarðarheiðargöng fari af stað. Neyðar ástand ríkti á Seyðisfirði sem og Norðfirði og það er enn einu sinni. Þetta virðist orðið ítrekkað og það sem við verðum að gera er að leggja áherslu á fjármagn í varnir og þessar samgöngur út af því þegar maður er heima hjá sér, þá vill maður vera öruggur og þegar hætta steðjar að, þá vill maður komast af svæðinu og það er bara ekki hægt að gefa afslátt á þessu þegar við förum að forgangsraða fjármuni í hvað fjármunir eru settir í hér á landi. En það er svo sem engin orð á það, en maður verður svo hugsi þegar það er búið að ákveða ákveðnar samgöngu framkvæmdir, þar eru á samgöngu áætlun og svo er verið að reyna að hræra eitthvað í þeim eins og það sé hægt og ég verð því að orða hér fréttaflutning sem kom á Stöð 2 í gær. Það er ekki hægt annað en orða þetta og hann var í rauninni með ólíkindum og er einungis til að vinna gegn þessari framkvæmd sem er fullhönnuð og er næst á framkvæmdalista inn á gildandi samgönguáætlun varðandi jarðgangagerð. Mér fannst voðalega sorglegt þegar var verið að tala hvað jarðgöngin kostuðu og rökin voru þau að þetta væri nú ekki hægt einungis fyrir þá íbúa sem byggju á Seyðisfirði. Að deila þessara upphæð í fjölda íbúa og það sé einu rökin með þessu göngum, það er með ólíkindum. Það eru bara ein rökin. Fólk þarf að komast að svæðinu og eins og ég hef komið inn á líka varðandi Öxi að við leggjum áherslu á það að fólk sé öruggt og komist á milli þéttbýliskjarna, auðvitað. Ég verð bara að orða líka þennan
núning og ég sem sveitarstjórnarfulltrúi hef oft pælt í því hvernig þetta hefur verið í gegnum tíðina og ég las nú langan pistil frá einum sveitarstjórnarmanni sem var hér áður og var einmitt að koma með skýringar á því af hverju við værum ekki komin lengra í samgöngubótum á Austurlandi. Við verðum bara að fara að vera samstíga og standa allt Austurland með ákveðinni forgangsröðun samgöngubóta hér á Austurlandi. Við erum með jarðganga áætlun hér á landi og það eiga alltaf að vera ein göng í einu. Það hefur verið heilmikið stopp og það nú alveg ágætis sparnaður sem hefur komið þar fram, myndi ég segja. En Fjarðarheiðargöng eru næst í röðinni og þau eru fullhönnuð, tilbúin í útboð. Þetta er borðleggjandi hvert við erum að fara. Þegar við erum að tala um kostnaðan og göngunum, ég menna göng eru dýr, alveg sem hvað göng það eru. En auðvitað eru þau löng og stutt en varðandi þessa framkvæmd, þá byggjum við á ákveðnum skýrslum, stefnu og faglegri vinnu sem hefur farið fram hér í gegnum tíðina. Við erum með SSA-bókanir. Ég nú formaður SSA og fólk hlýtur nú að taka mark á bókunum SSA. Þetta hefur verið áherslan í gegnum tíðina. Það er þessi leið og ég vil koma inn á þann faghóp sem var settur á stað af þáverandi samgönguráðherra og þetta var niðurstaða þessa faghóps. Að Fjarðarheiðargöng væri fyrstu göng af 3 göngum sem væri hringtenging jarðgangna sem myndu tengja allt Austurland saman sem eitt atvinnu- og þjónustusvæði. Það er sú vegferð sem við erum að fara hér. Í SSA þá erum við með svæðisskipulag Austurlands og sem er frábær heildarsýn, ekki bara með samgöngubætur, heldur það er bara einn kafli þarna og ég held að við komumst lengst með að vera stórhuga, hugsa sem ein heild, eitt svæðið, hugsa sem svæðið sem eina heild Austurland og við erum á þeirri vegferð. Og mig langar bara í kaflanum stefna samgöngur að, með leyfi forseta, að lesa hérna aðeins upp smá texta líka. Unnið verði að því að bæta vegi, gera jarðgöng og breikka brýr til að stytta leiðir og auka öryggi. Þá þarf að gera stofn- og tengivegi greiðfæra allt árið kring. Þannig að auðvelt sé að sækja þjónustu og vinnu á milli staða og ferðast landshlutann. Áhersla verði lögð á að byggja Fjarðarheiðargöng, Seyðisfjarðargöng og Mjóafjarðargöng með það markmiði að hringtengja miðsvæði Austurlands. Við öll sveitafélög núna á Austurlandi sem er í SSA hafa samþykkt þetta plagg og við erum þessari vegferð. Þannig að það fyrir alltaf jafn mikið í taugarnar á mér að þegar umræðan stýrist af ákveðnum minnihluta. Það er ekkert allir sem eru sammála því eða voru þá sínum tíma að það ætti að fara þessa leið. En meiri hluti faghóps kom með þessa niðurstöðu og hún var lögð fram og við erum á þessari vegferð. Það er bara akkur þannig. Þannig að einhvers staðar verðum við að taka stefnumótandi ákvarðanir og við höfum gert það og við erum á þessari vegferð og þetta er inn á samgönguáætlun. Það er búið að hanna göngin. Þau eru tilbúin í útboð. Það er bara akkur þannig. Þannig að ég hlusta ekkert á eitthvað svona frétta umfjöllun og það verið að grafa einn og annan sem er neikvæð gagnvart hinn og þessu. Á hverju tökum við mark á? Það er bara meiri hlutin sem að kemur áfram eins og í þessum faghópi með sveitarstjórnir og hvað sem það er. Við þurfum að ræða málin, vinna málin ítarlega, faglega, svo erum við ákveðinni vegferð. Og eins með að því að það var einungis talað að með fjármögnunina að deilt niður á íbúa. Ég meina við erum með höfnina, Seyðisfjarðarhöfn og í svæðisskipulaginu undir sama kafla
Seyðisfjarðarhöfn styrkist sem aðallið Íslands fyrir farþegaflutning á sjó auk þess að gegna mikilvæg hlutverki sem vöru og flutning á höfn. Þetta er gríðarlega öflug höfn og hér áðan tala ég mikilvæg þess að við förum í Öxi og þessar svakalegu framkvæmdir sem hafa verið sem er í gangi á Djúpavogi hafa farið fram og eru framundan og þannig að Austurland, þessi fjórðungur, hann er með gríðarlega verðmætasköpun og útflutningstekjur og við eigum bara ekkert að vera hikandi við það að fá öfluga uppbyggingu hér á svæðið. Við þurfum bara að vera samstíga, við þurfum að tala fyrir henni og við eigum ekkert að skammast okkur fyrir það að vilja fá fjármagn í uppbyggingu bæði í Öxi og í Fjarðarheiðargöng. Það er bara komin tími á þetta að við fáum fjármagn tilbaka. Það er búið að reyna þetta með PPP, það virðist ekki hægt og þá er bara fjármagna þetta. En auðvitað veit bara eins og hefur komið fram að það sé ekki til fjármagn í þetta eins og er. Nú er verið að vinna þessa vinnu að allir bílar sem nota okkar samgöngukerfi greiði og það ég meina þannig er það erlendis og þannig munum við fá fjármagn út af því við viljum öll fá öfluga samgöngur og ég minni á það enn einu sinni að fyrir alþingiskosningarnar það voru það mál sem að brunnu á fólki, öfluga samgöngur og heilbrigðisþjónusta og þegar maður er í sveitarstjórn og vinnur á mörgum málum þá vill maður oft týnast í einhverjum ákveðnum málum en þetta er bara það sem skiptir máli. Við þurfum að hafa öfluga samgöngur og við þurfum að hafa öfluga heilbrigðisþjónustu og bara halda lífi sko. Þannig að ég hef bæði komið inn á það og eins og þegar lokuðust samgöngurnar og kom þyrla og einmitt lokaðist einmitt aðgangur af Fjórðungssjúkrahúsinu. Við verðum bara að hafa leiðir af þessum svæðum, örugga leið. En það er bara ekki spurning með okkar bókun og hér í okkar orðum að við bara krefjumst þess að Fjarðarheiðargöng fari strax í gang. Þau eru fullhönnuð, tilbúin í útboð og nú er bara að setja á gó og drífa okkur á stað og við getum bara verið upprétt og Austurland gefur það mikið að þetta sé bara ekki spurning. En takk fyrir og afsaka langt mál, forseti. Þetta er lokið málisinu, næst ætlar að taka til máls Vilhjálmur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og annað gott fundafólk. Ég ætla nú að byrja á því að taka undir góða kveðju til Norðfirðinga í þessu starfi sem að þeir eru að fást við. Hér er búið að fara nokkuð vel yfir málið og bara ítarlega og það er alveg vert að taka undir þessum Berglind Harpa nefndi sem er svæðisskipulagið okkar. Þar er samstöðun að finna fyrir utan ályktanir til mjög langs tíma og þær eru það sem að hefur virkt að þegar hefur verið kallað eftir eða bent á ósamstöðu hjá okkur þá hefur hann ekki verið að finna í þessum ályktunum þannig að hún er dregin þá upp einhvers staðar annar staðar en af því að þetta nú orðin svona nokkuð góð umræði kringum þetta og bara málið gefur tilefni til þess að ég aðeins að fara í aðeins annan vinkil sem að birtist í þessu óveðri sem að gekk yfir og það er þetta samspil heilbrigðisþjónustu og samgangna. Það var ekki bara Fjarðarheiðin sem var ófær. Það var nefnilega bæði Fagradalurinn og Oddsskarðsgöngin vegna ofanflóðahættu og þetta varði sólarhringur saman. Og þetta er náttúrulega ekki við að búandi og þarna er lausnin að þessi hringtenging með göngum í Fjarðarheiðargöngin og síðan göng í gegnum frá Seyðisfirði til Mjóafjarðar og Mjóafirði til Norðfjarðar. Og þetta er þessum byggðarlögum og alveg kannski sérstaklega eins og Neskaupstað og Seyðisfirði alveg gríðarlega mikilvægt og auðvitað ekki vafi á því að menn geta sameinast svona þýðingarmikið atriði líka út af atvinnulífinu á þessum tímum. Röskun sem stendur þetta lengi eins og var þarna og nú kunna menn að segja að þetta gerist einu sinni á áratug eða eitthvað en það veit enginn og þegar þetta gerist þá er ekkert við þetta búandi til lengdar, ekki í nútíma samfélagi. Þannig að ég held að það sem þurfa að leggja áherslu á, eins og hefur komið fram og Berglind Harpa hamraði svolítið á að þetta eru næstu göng í röðinni. Þessi göng eru tilbúin, en það er undirbúningur hinna framkvæmdana vegna þess að þá fyrst
er öll þessi framkvæmd og farin að njóta sín fyrir íbúan á svæðinu. En þessu vildi ég nú koma á framfæri að þetta skiptir svo miklu máli að verði unnið með þetta áfram og þessi undirbúningur hefjist, enda hann í samræmi við jarðgangaáætlunina. Takk. Jónsson hefur ekki málsinu. Helgi Hlynur Ásgeirsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, aðrir fundamenn. Það er búið að fara mjög vel yfir þetta mál. Þakka bara sveitarstjórnarfulltrúum fyrir. Þegar flóðið fellur á Norðfirði, þá verður náttúrulega einhvers konar áfall á Seyðisfirði. Fólk sem er að vinna úr skriðunni fyrir 2,5 ári og þetta er bara andlega óbáslega erfiður tími þegar að lokunin inn í lokunin bætist ofan á þá ég var búið feginn að búa ekki á Seyðisfirði. Ég held að þetta hafi verið mjög erfitt og sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa kom inn á fréttaflutning inn að gæsalappa á Stöð 2 í gær. Þar sem Kristján Már Unnarsson var með fréttaskýringu. Þetta er einhver svona lélegasta fréttamennska sem ég hef séð bara mjög lengi. Það er grafinn þarna upp fyrirverandi embættismaður frá Reyðarfirði sem að varði stórun hluta sínum starfstíma í að berjast gegn samgöngubótum á Austurlandi. Og svo eru bara valin einhver sjónarhorn, fjöldi íbúa á Seyðisfirði, en það var talið mjög mikilvægt að leggja göng til Mjóafjarðar þar sem að búa hvort þau eru 16 eða 18. Það var ekki deilt í íbúafjöldan þar og það var látið veðri vaka að það var nóg að gera göngin á milli Seyðisfjarðar og Norðfjarðar. Sko, það er ekki nóg. Þessi þrenn göng verða veruleika og við erum alls sammála um það. Það eru ein rödd sem er að tala í einhverjar aðrar áttir, en við eigum bara ekki að hlusta á þær. Við eigum að hlusta á meirihlutann. Seyðfirðingar eru allavega flestir svona dálítið til í það, að hlusta bara svona almennt á meirihlutann, sérstaklega ef það er mjög stór meirihluti. Ég veit að ég er að koma aðeins inn á annað mál, en þetta er bara svoleiðis. Þessi fréttaflutningur, þetta var og sko tímasetning. Innan við viku eftir sko hættu ástandið að fara þá í þessa vegferð. Þetta er, það er gott að þetta er lokuð sjónvarpsstöð, það segi það nú bara. Takk. Það eru fleiri sem vilja taka þetta máls til þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott fundafólk. Ekki lifandi ósköp er ég fegin að hafa tekið sjónvarpið mitt árslok 2016 og segja hendi á haugana, svo þau þurfi ekki ergja mig við svona fréttum, eins og hér er verið að lýsa Stöð 2. Því miður blaðamennska á Íslandi er mjög fallandi stjarna, hvort sem það er ríkisfjölmiðlun eða aðrir. Svolítið skoðandi sko, það er náttúrulega búin að vera fín umræða og mikið talað um snjó og ófærð og svo erum menn að tala um hamfaralínuna í sömu orðunum sko.
En ég ætla nú ekki að fara dýpra út í það svo sem. En það með þessi blessuðu göng, ég held að sé alveg nákvæmlega sama með þau og Axaveginn og Lagarfljótsbrúna og brúna yfir Jökulsá á Fjöllum og allar þessar framkvæmdir. Áhuginn er hérna hjá okkur sem búum í nærsamfélaginu. Áhuginn á landsvísu og þá sérstaklega á það sem allt sporreisist á suðausturhorninu er engin. Og þess vegna er einmitt kyrjaðar svona fréttir eins og virðist að vera þarna á Stöð 2. Og það er ekki langt síðan að ég skrifaði grein einmitt þetta sem bar titilinn Fjarðarheiðargöng fyrir fáa spurningamerki til þess að einmitt reyna að útskýra það að Fjarðarheiðargöng snúast ekki 600 eða 700 íbúa á Seyðisfirði. Þau snúast svo miklu meira. Þau snúast atvinnuuppbyggingu, þau snúast eitt af stóru portónum úr landinu, þau snúast að nýta þegar gerða innviði, það er að segja Egilsstaðaflugvöll og höfnina sem allra best og byggja þetta upp. Og þetta er nákvæmlega sama með Öxi. Þetta er spurning það að fjárfesta til framtíðar í mjög álitlegu svæði á landinu. Þetta skilja menn ekki hjá stjórnvöldum Suður-Reykjavík, því miður. Og ég segi það bara aftur, peningarnir fara annað, að nóga peningum. Og svo ég aðeins leiðrétti nú minn ágæta vin og sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlín með það sem ég sagði Venesúela. Ég var ekki endilega að beina spjótum mínum að þeim innflytjum per se, en það segir sína sögu náttúrulega hvað þetta er orðið galið þegar að flugfélög einhvers staðar suður í Suður-Ameríku eru farin að skipuleggja flugferð í þessum eina tilgangi til Íslands. Það er eitthvað mikið að. Og hvort sem að sveitarstjórnarfulltrúa líkar það betur að vera þá kostar það þetta að meðaltali 13 milljarða á ári að taka við þessu, pluss það kemur allt og mikið þrýstingur á húsnæðiskerfi og bara innviðina yfir höfuð að taka við svona miklu magni. Þetta er allt og mikið magn, það er það sem ég segja á stuttum tíma. En sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa kom hérna því einmitt áðan að við þurfum að fara að forgangsraða fjármunum. Já, við þurfum einmitt að fara að segja það fyrir sunnan að þeir þurfa að fara að forgangsraða fjármunum fólkinu í landinu til hagsbóta, en ekki einhverju sem eru fiktív verkefni, einhver hugafóstur. Og við erum að þurfa að hafa bara kjark til þess. Íslensk þjóð, hún har haft það hér áður, hafði það áður, að taka bara stefnu sem var ekkert endilega í strömmnum með Evrópu og Vesturlöndum yfir höfuð. Ísland var, ég man þá tíð að alltaf þegar var stríð í heiminn, þá var Ísland friðarstjarnan. Það var litla landið sem fór og kom á friðarsamningum. Það er algjörlega liðin tíð núna. Ég held að það hefur kostað miklu minna, bæði í peningum og guðminn góður í mannslífum að vera á þeirri hliðinni heldur en í þessum stríðsfasa sem hann er í hér núna. Svo slæmum að ráðamenn í Moskvu eru farnir að gantast með það að senda okkur einn núkara og það er búið svo fáir þetta, fínt að prófa það á okkur. Heimurinn er galinn og þetta er galið með þessi göng þessu ekki komin og ég held að, veit ekki það, talandi það að stjórnvöld hér tala að senda alla stjórnmálamenn á námskeið á ákveðnu sviði. Ég held að það ætti að byrja því að taka á alla og senda það á námskeið í stjórnsýslu til Færeyja. Þar eru samgöngur ekki bara lagi, það eru flottar. Miklu minni þjóð, borar göng undir sjó út allt og þeir vílaði ekki fyrir sér. Hvernig er efnahagurinn í Færeyjum? Eru þeir komin á hausinn af gangagerð? Ekki aldeilis. Meðallaun í Færeyjum er verulega hærri heldur en á Íslandi. Þannig að, ég veit ekki hvað að gera, annarkvart verður að gera þetta, eða þá bara hreinlega við bara göngum hérna austur frá bara lögmannum í Þórshöfn á hönd. En þetta er fáránlegt að segja svona, en þetta er orðið algjörlega fáránlegt ástand hvað fara litli fjármunir í fjárfestingar í samgöngum á svæði eins og Austurlandi sem er ekkert krummaskuð. Það er bara heilmikið að gerast þetta og kom alveg rosa tekjur inn í þjóðarbúið af þessu svæði. En peningarnir kom ekki út tilbaka. Erum við nýlenda?
Við erum bara að koma þessum sjónarmiðum á framfæri og svo þetta sko með það að þegar maður fara í þennan leik að tala hvað þetta er á haus, þetta er náttúrulega bara alveg skelfilegt og við þurfum að vera á tánum hérna heima í heimabyggð að svona hvað þetta heitir að koma frá okkur svona PR á ensku, hvað það heitir, almannatengslum eða hvað það er, það af hverju þessu göng eru mikilvæg. Það er ekki gert. Ég verið að benda á það hér, hægri vinstri alltaf hvað þetta er einstætt, bara nánast heimsvísu að hafa svona stutta vegalengd á milli millilandaflugvallar og öflugurlegar stórskipahafnar og það er reynda búið að skemma þá mynd svolítið með leiðavali frá göngum hérna en látum það nú liggja á milli hluta. En ég hef í viðræðum, ég get bara upplýst það bara í samtali við 3 fyrirtæki, ég er búin að heyra 3 fyrirtæki sjá sér hag í þessu módel, þessu innviða módel. Við eigum að hæpa þetta upp, við eigum að jafnvel að kalla þessi fyrirtæki til okkar í samstarf og fá þau með okkur til þess að hæpa þetta upp, hvað þetta er mikilvægt. Við þurfum að auglýsa þetta, við þurfum að auglýsa þetta, breyta almenningsálitinu, breyta viðhorfum þarna suður. Við þurfum bara virkilega að fara að láta heyra í okkur hvað það verður, frekar en að vera alltaf í varnarstöðin, að verja þetta, að sækja þetta, fyrir sókn, hætta í vörn. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið málsinu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, þá ætla ég að taka tillöguna til samþykktar. Þeir sem að samþykkja tillöguna réttu hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið númer 12 sem eru skýrslur heimastjórna og venju samkvæmt koma formenn hér upp í stafrófsröð, þannig að mér langar að biðja formann heimastjórnar Borgarfjarðar að koma hér og veita okkur skýrslu sína. Já, frú forseti og ágætt að funda fólk. Síðustu sveitarstjórnarfundi hefur heimastjórn fundað einu sinni og vorum við með nokkur mál á dagskrá sem ég langar að tæpa aðeins á. Fyrst voru að tala verklagsreglur fjallskil og heimastjórn leist nú ekki alveg á blikuna þegar vildi koma því á framfæri að það var verið að yfirfæra mjög mörg verkefni á hendur fjallskilastjóra sem að hafi gegnum tíðin á Borgarfirði allavega verið bara í höndum fyrrum sveitarstjóra og nú fulltrúa sveitarstjóra á Borgarfirði og ástæðan fyrir því að við vildum nefna þetta er að við sjáum bara ekki fyrir okkur að nokkur maður á Borgarfirði hefði áhuga á að sinna þessu starfi sem fjallskilastjóri væri, sem felur meðal annars í sér heilmikla vinnu við að manna löggöngur í Lómundafirði. Þannig að við vonumst til að þetta verði tekið til einhvers konar endurskoðunar í meðferð vegna þess að það getur bara verið frekar snúið. Ég held að það sé ekki bara á Borgarfirði að fá fólk til þess að sinna hlutverki fjallskilastjóra. En það er alveg langur listi þar titlaður upp og það er einna helst þetta hvað þetta er mikil vinna og ég man nú ekki alveg nákvæmlega hver talan var hvernig mér átti að fá það greitt en það var ekki gott kaup miðað við alla þá vinnu sem lá fyrir, eða liggur fyrir ef að verður. Svo tókum við annar mál á dagskrá sem að okkur leittist ekki neitt. Það er erindisbréf nefnda og aðdragandinn á þessu er þessi meinti vafi hlutverk heimastjórnar kemur að félagsheimilum og ég get alveg tekið undir það eins og þetta er orðað í erindisbréfum heimastjórnar þá liggur þetta ekki alveg ljóst fyrir. En hins vegar er þetta miklu skýrar en við eftir héldum þegar það var lagt á staði þennan leiðangur vegna þess að í samþykktum stjórn Múlaþings kemur fram að heimastjórn Borgarfjarðar fer með hlutverk stjórn Fjarðaborgar og þegar maður las minnisblaðið þessar tillögur hvernig þetta breyta þessu þá sé ég ekki alveg hvað er unnið
með því að breyta þessu, vegna þess að fyrir mér er alveg nákvæmlega sami vafi. Og sko, það stendur hérna, með leyfi forseta, eina tillögum er að umorða hérna það sem segir félagsheimili. Heimastjórnir eiga að fara með verkefni stjórnar félagsheimila samkvæmt nánari ákvörðun og eftir því sem við á. Ok, hvað þýðir þetta? Já, þetta má spyrja heimastjórnir álits þegar það hentar, eða hvað? Ég veit ekki, það er allavega hægt. Það er allavega hreina línur að sko Fjarðarborg er svona gullkýr borgkvinninga, ekki það að það verður til svo miklu tekjur af henni, heldur bara svo samfélagslega mikilvæg. Og þetta var bara eitt af lykilatriðum sem að heimamenn spurðu að í aðdraganda sameiningar. Og þess vegna vildum við hérna í heimastjórninni segja, og leyfi forseta allir að vitna í bókunina, heimastjórn Borgarfjarðar ítrekar að í erindisbréfi hennar ætti að koma fram að engar ákvörðanir hafi verið teknar um rekstur, eignarhald og eða breytingar á Fjarðarborg án samþykkis heimastjórnar. Og af hverju segjum við þetta? Jú, vegna þess að nú veit ég að það er enginn hér inni í augnablikkinu að tala um það að það eigi að selja Fjarðarborg eða eitthvað slíkt. En fyrir 2 árum þá var líka enginn að tala um það að það ætti að fara að selja íbúðir á Borgarfirði, sem var líka annað atriði sem að skipti mjög miklu máli í sameiningu. Þannig að þess vegna vil ég bara að við setjum varnagla á til þess að halda uppi sko þessum anda sem að var í sameiningunni, að séreinkenni byggðanna skiptu máli. Það voru 2 umsagnarbeiðnir annars vegar frumvarp sem snýr að strandveiðum og hins vegar þingsályktunum vegna landbúnaðarstefnu. Við vildum koma framfæri að við söknuðum einhver konar byggðasjónarmiða, að landinu sé haldið byggðasjónarmiða vegna varðandi landbúnaðarstefnu og tökum, ég allan svo sem hér stendur getur tekið undir hvernig heimastjórn Fljótsdalshéraðs bókaði í því máli. Og varðandi strandveiðina þá það er ótrúlega erfitt að taka eitthvað svona mikla afstöðu til þess vegna þess að það sem mun mestu máli skipta er allt saman sko óútfært og verður bara gert með reglugerð síðar og það er þá hvernig á að skipta pottunum á milli svæða. Svo tókum við fyrir samfélagsverkefni heimastjórna og þar held ég að sé alveg ljóst að hafa lagt svolítið bratt á stað vegna þess að mér sýnist svona hvernig annars vegar sviðstjóri og hins vegar þeir sem eru forsvarir fyrir pólitíkina sé ekki alveg sammála hvernig ég að útfæra þessi verkefni. En við allavega treystum okkur ekki alveg til þess að negla niður hvað ætlum að gera og völdum þarna 4-5 verkefni sem ætlum að reyna að vinna nánar. En það komu 30 verkefni og það var ekki kostnaðarmat með neinu þeirra. Hvernig á maður að velja þau? Svo var mál hérna það sem var að biðja afnót af grunnskólanum yfir bræðsluhelgi, en ég ætla nú bara að kveða með hljós það undir öðrum lið hérna eftir þegar við tökum fundargerð fjölskylduráðs. Í öðrum fréttum Borgarfirði þá var Lundir kominn, hann kom 7. apríl, klukkan 7:30 minnir mig að mér hafi verið sagt, og settist hann upp í Hólmann. Það er framkvæmdi við sjóvarnir við Blábjörg er lokið og það eru tilbúnar og það er farin að safna saman einhvers konar tæki í Njarðvík að hefja þar vinnu við sjóvarnir. Svo er Siglingasvið Vegagerðarinnar byrjað að kaupa efnisföng varðandi hafnarframkvæmdir og það verður boðið út á, ég ætla nú ekki að segja næstu misserum en vonandi á næstu viku. Ekki á það lengra, takk. Við þökkum formanni heimastjórnar Borgarfjarðar fyrir. Næst ætlum við að bjóða í punktu formann heimastjórnar á Djúpavogi sem er reyndar að leyfa. Fáum varaformannin hér upp, Ívar Karl Hafliðason, gjörðu svo vel. Frú forseti, það er fundarmenn, takk fyrir þetta. Það verður að viðurkenna svona eins og maður, ég er mjög vanafastur maður og þetta einfaldlega tengdi ekki það saman að formaður yrði ekki að þessu fundi, þannig að ég þurfti að flytja þetta en ég satt nú fundin þannig að það er nú þægilegt. Við fengum rosalega góða kynningu frá Rarik á þeirra framkvæmdir sem á að fara í sumar en þeir ætla að vera í Berufirði
norðanverðum ætla að fara með 3 gása rafmagn og í rauninni styrkja líka stóru línuna, Landsnet ætlar að fara og þetta fer þá fjarskipti með og menn munu fara inn að Keldurskógum og maður heyrir það samt svona það væri, auðvitað fagnar menn því að menn séu að taka þetta langan kafla en menn fara ekki inn í botn, Fossadalur og Lindabrekka eru ekki svona í framkvæmd á næstu árum. Þannig að þó þetta sé ákveðin framkvæmd núna þá svona vildu menn svona með kannski fögnuðu því en menn svona líka vilja sjá kannski þetta gerast hraðar. En þetta þó allan eitthvað skref en það ljóst að sérstaklega tenging Fossadals bara líka dálítið erfið landfræðilega en það var bara gaman að koma það var rauninni Rarik sem vildi koma inn fund og kynna þetta og svona þökkuðum bara fyrir það að sína þessu áhuga og upplýsa okkur og það bara vonandi að það verði bara þannig hjá þeim áfram að þeir komi og svona fari yfir þau framkvæmdir sem þeir ætla í. Annað rauninni við tókum líka samfélagsverkefnin heimastjórna. Þar var rauninni eitt verkefni sem menn töldu bera af og því var bara ítt áfram sem var þá að koma upp leikkastali fjölskyldusvæðinu í Blánni sem þá við hliðina á fótboltavellinum og körfuboltavellinum og ég tek alveg undir með honum Eyþór, það svo mikið kostnaði greint en upphæðin nú ekki kannski stór og ég held að menn þurfi dálítið svona kannski að hversu mikið umfang hægt að hafa svona verkefni bara fyrir þá bara starfsmenn og aðra að við allan að völdum hann eitt verkefni og hvort það klárast einu árið ekki, ég held að það sé kannski eitthvað sem þetta óljóst en það er komið þarna áfram. Varðandi við tókum líka rauninni deiliskiplag breytingu í iðnaðarhverfinu og það dálítið deiliskiplag sem Djúpavogi, Innri Gleðavík, atvinnulóðir og ég held að það sé eitthvað sem bara maður horfði spenntur til og það kannski eina sem menn voru hafði smá ágjur af hvar með staðstæð geymslusvæðin, þau eru staðfest á næst Gleðavíkinni og mennum kannski hugnaðist það ekki alveg að vera með geymslusvæði fyrir svona gersemar fólks, svona nálagt, það sem eru þá vona að ferðamenn nálagt eggjum annað en ég held að það sé bara eitthvað, þetta bara með fagna vinnunni og það kannski svona einhver smá agnúð sem vilja laga og svo kannski eitt sem kom fram, ég veit ekki kannski margir að skoða deiliskipulaga en þetta er byggt bara í áframhaldi á annarri götu, það svona spurning hvort menn þurfa að reynilega finna nýtt götuheit á þetta er auðvitað rugningslegt hvernig þú telur númerin og annað en ekki það að menn sem töldu það hús á borg á Djúpavogi hafa yfir sín nöfn og menn horfa ekki mikið á götuheitin. Var þetta fjallskil þá var það eru nokkur atriði inni sem mönnum bara leist vel á að klára að gera sameiginlega fjallskilastefnu menn voru aðeins einvis varðandi þessar greiðslu varðandi akstur og það verður kannski eðlilega að fela bara fjallskilastjóru það að ákveða greiðslu þá jafnvel í formi dagsverka og það sé á þeirra ábyrgð og þetta muni eingöngu gilda fyrir í kringu löggöngur þannig að með séu ekki að borga fólki eða það sé ekki inn í þessu akstur til að sækja einstaka fé sem kemur eftirleitum, það sé eitthvað sem bændur verði bara að klára sjálfur. Varðandi skýrslu Sveitsjóns þá kannski það helst að morgun skýrst mér sé fundur með fiskeldissjóði varðandi að fá peninga í fjármögnun björgunarmiðstöð á Djúpavogi og ef ég skil rétt ætla Björn að sitja í hann og ég held að það verði eitthvað sem verði gaman að fá og það svona vonandi verði þessu vandandi að það verði svona meiri gangur í því en svo kannski aðalatriði Öxi var opnuð eftir hennar fund og var opnuð við mig góður, var hann ekki opnuð bara núna í kringum páskana og ég var náttúrulega að kíkja á það í dag búin að fara í gær fóru 220 yfir hana það voru búin að fara í 100 yfir hana í dag þannig að það hún náttúrulega ekkert frábær, hún blöyt og það drulla en samt velja með sér að fara þetta frekar heldur hún að fara lengri leiðina en ég held að þetta annars bara hveiti fólk til að kynna sér vel fundargerðina, takk. Við þökkum varaformanni heimastjórnar Djúpavogs fyrir þetta og næst að fá formann heimastjórnar Fljótsdalshéraðs í pontu okkur svo vel. Forseti og gott fundarfólk. Heimastjórn Fljótsdalshéraðs hefur haldið 2 fundi frá síðasta fundi í sveitarstjórn og fyrri fundurinn var aukafundur vegna umsagnar afgreiðslu rekstrarleyfis til að flýta fyrir afgreiðslu eða veita umsögnum
umsóknum rekstrarleyfi til að flýta afgreiðslu þess sem var talið mikilvægt. Nú síðan var 34. fundur heimastjórnar haldinn 5. apríl síðastliðinn og á fundinum var fjallað minnisblað frá verkefnastjóra umhverfismál og Austurbrú tillögur að verklagi og samræmingu fyrir fjallskiladeildir Múlaþings sem heimastjórnin tekur undir og bærið eru vel unnar og geti gagnast nokkuð vel þó þeir eigi eftir að fara síðan í gegnum frekari vinnu inn í byggðaráðu með þeim ábendingum og umsóknum sem hafa komið frá heimastjórnum. Nú þá voru teknar fyrir tillögur frá skrifstofustjórum breytingu á 3. grein í erindisbréfi heimastjórnar út af tillögurnar að því að skýra aðkomu heimastjórnarmálum tengdum menningarverkefnum og félagsheimilum og heimastjórnin metur að þær séu til þess fallar að styðja betur við afgreiðslu byggðaráðs sem fer með menningarmál hjá sveitarfélaginu og skýri betur aðkomu heimastjórnarna og síðan sá byggðaráðs. Nú heimastjórn hafa borist nokkur fjöldi tillagna svokölluðum samfélagsverkefnum sem verður komið í hendur umhverfis- og framkvæmdaráðs til úrlausnar og í ljósi þess áhuga sem verkefninu hefur verið sýndur er ástæða til þess að því verði framhaldið sem árvísum viðburði en eins og kannski hefur aðeins komið fram hérna í umræðuna þá kannski þarf að svona formgera umgjörðina betur og þetta verður bara lærdómsferli núna að vinna úr þessu. Nú heimastjórnin tók fyrir umsagnarbeiðni tillögu til þingsályktunar landbúnaðarstefnu til ársins 2040 og heimastjórnin tók jákvætt í stefnunum en mat heimastjórnarinnar er að afar mikilvægt sé aðgerðaáætlun styðji stefnuna sér í lagi að starfsumhverfi og kjör þeirra sem að starfi í landbúnaði sé samkeppnishæft og vandséð að stefnan gangi eftir verði ekki unnið markvisst að því samhliða stefnunni og innleiðingu hennar. Og heimastjórnin fjallaði umsagnarbeiðni frumvarp til laga stjórn fiskveiða, svæðaskiptingu og strandveiða og gerir ekki athugasemd enda jákvætt aðstöðu með svæða sem strandveiðar eru stundaðar á séu jafnaðar og síðan þetta má vænta þarna frekari útfærslu eins og formaður heimastjórnar Borgarfjarðar kom inn á. Nú heimastjórnin hefur haldið 3 fundi með íbúum í apríl en þurfti að fresta fundi sem boðaður hafði verið 27. mars í Brúarási vegna óveðurs sem þá gekk við svæðið og er stefnt að því að halda fund þar fljótlega. Á fundunum hefur verið fjallað ýmis málefni sem brenna á íbúum og margar gagnlegar ábendingar komið fram. Á fundinum á Eiðum kynntu hefveitur fyrir uppbyggingu hitaveitu á svæðinu og ávinning fyrir samfélagi þar af henni. En ég leti þetta duga í bili. Takk. Við þökkum Vilhjálmari Jónssoni, formann heimastjórnar Fljótsdalshéraðs fyrir þetta og næst fáum við formann heimastjórnar Seyðisfjarðar Björg Eyþórsdóttir gjörðu svo vel. Frú forseti, gott fundafólk. Síðasti fundur heimastjórnar Seyðisfjarðar var haldinn þann 5. apríl og voru 10 mál á dagskrá. Auk mikillar umræðu hættu ástand á Seyðisfirði sem ég þarf ekki að fara nánar í hér. Góð umræðu það áðan. Fór heimastjórn yfir samfélagsverkefni. Fengum margar skemmtilega tillögur hvernig bæta má ásýnd eða auka samfélagið og vil ég nota tækifæri að þakka þeim sem sendu inn tillögur. Nú liggur fyrir að greina nokkra þeirra enn frekar með tilliti til kostnaðar og annars áður en ákvörðun verði tekin á næsta fundi heimastjórnar. Einnig fékk heimastjórn gest á fundi sem fóru við stöðu verkefni umhverfis- og framkvæmdasviði. Tilstendur að fara í málbyggjun og framkvæmdir og leggja göngustigi kringum grunnskólann, auk fjölda annarra verkefna og auk þess sem starfshópurinn Seyðisfjarðarskóla verður kallað saman næstu dögum sem heimastjórn fagnar. Að öðru leyti er vísað í fundargerð fyrir afgreiðslu mála. Við þökkum formanni heimastjórnar Seyðisfjarðar fyrir þetta. Liður 12 er þá lagður hér til hvílu. Næst erum við að taka saman lið 13, 14, 15, 16 og 17. Hér er að ræða fundargerð heimastjórn Borgarfjarðar nr. 34, fundargerð heimastjórn Fljótsdalshéraðs nr. 33, fundargerð heimastjórnar Fljótsdalshéraðs nr. 34, fundargerð heimastjórn Djúpavogs nr. 36 og fundargerð heimastjórn Seyðisfjarðar nr. 33. Og orðið er laust undir þessum lið ef einhver vill kveða sér hljóðs. Ívar Karl Hafleðarsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Frú forseti, funda fólk, þetta var lið 15, heimastjórn Fljótsdalshéraðs, fundu 34, liðu 4 miðbæran Egilsstöðum og ég verð bara að taka upp heimastjórn að þó að við séum búin að samþykkja miðbæjarskipulagið fyrir töluvert löngu þá erum við því miður bara ekki komin alveg á þann stað sem ég myndi segja að við ættum að vera.
Við erum ennþá stopp með hjarta miðbæjarins og höfum verið það mjög lengi og rauninni maður kannski saknar að sjá hvað sem og ákveðnir framvindu því og ég ætla kannski bara að hvetja, þegar ég tel það bara mikið að þau komast þar á stað með að vera tilbúin þá næsta sumar með einhvers konar lóðir til boða fyrir þjónustu lóðir og atvinnulóðir sem tengist á verslun og þjónustu og að því ég kannski átti með þetta næst ekki sumar, ég held að við ættum að horfa mjög stíft á árið 2024 að það getum við verið tilbúin með þessar lóðir til úthlutunar því að eins og í staðin í dag þá erum við bara ákveðið strand. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason og lokið máli sínu. Fleiri sem vilja taka til máls út af þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, gjörðu svo vel. Já, frú forseti, annað fyrir fólk. Þetta getur náttúrulega bara átt við þær allar sko, fundargerðir heimastjórnana. Bara fundarritari bara sjálfsvald sett undir hvaða lið hún setur þetta. Ég aðeins, mér langar bara að brýna okkur aðeins sko, varðandi þessi samfélagsverkefni heimastjórna, sko, þetta, mér finnst hugmyndin frábær, ég held að geta, fer ekkert að því, en þetta, sko, ég reikna með að þetta eigi að vera árlegt verkefni, ef ég skil málavöxtur rétt, og ég brýni okkur aðeins sem að verðum með puttan eitthvað í þessu að vera með aðeins betur útfært hvers hlutverk það til dæmis að kostnaðarmeta verkefni eða hvort við hreinlega viljum að hugmyndirnar sem við fáum inn séu einhverju leyti kostnaðarmetnar. Það getur verið eitt. Svo að þetta myndist ekki svona, menn vakna upp við að þetta kannski aðeins munaðarlausara en menn gerðu ráð fyrir. Kannski á þetta ekki að vera munaðarlaust, kannski á bara að liggja fyrir að starfsmenn heimastjórna eigi bara að fara í þetta, en þá verður það bara að liggja aðeins skýrar og ljósar fyrir. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson og lokið máli sínu og ég ætla að beða fyrsta forseta að taka við. Forseti hyggst taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir beðum orðið ekki á sal. Takk fyrir forseti og annað gott funda fólk. Mér langar að taka hér upp umræðan samfélagsverkefni og ég fagna því að þetta falli í kramið. Og ég get svo sem bara tekið undir það að þegar var farið í þetta verkefni þá var niðurstaðan svo að leyfa heimastjórnum að útfæra þetta og þetta fyrsta sinni sem þetta gert og það alveg eðlilegt að svona verkefni þróist og ég upplýsi það hér með að ég reikna með og ég vil gjarnan að þetta sé árlegt og ég mun reikna með því og ég mun leggja það fram í fjárhagsáætlun hvað varðar umhverfis- og framkvæmdamál. Ég held að þetta geti skipt bara rosalega miklu máli og svona sem til lengri tíma litið þá getum við verið að bæta samfélaginu okkar alveg rosalega mikið með litlu hlutunum sem glæði okkur eða svona með svona kannski ódýrari framkvæmdir sem geta glatt okkur svo óskaplega mikið. Það svona finnst mér þetta svo ofboðslega mikilvægt en ég get alveg tekið undir það þarf að leyfa þess að þróast og það kannski reynslan af þessu í ár sem kennir okkur það hvaða verklag við viljum hafa. Það var ekki alveg víst hvort þess heimastjórnirnar myndu vilja hafa sama verklagið af því að heimastjórnir hafa nú haft sína menninguna hvor og það nú svo ég taki nú undir orð sveitarstjórnarfulltrúa Eyþór Stefánsson sem nú að hamra því að menningin sé nú mikilvæg, þessi menningarmunurinn sé mikilvægur. Hann það sannarlega. Það er svona varur nú ekkert endilega búið að hugsa það nákvæmlega út annað en að heimastjórnin gæti fundið sinn háttinn á, hvað þeim teldist henta og ég tók alveg eftir því að heimastjórnirnir sumar auglýst á Facebook og aðrir auglýsti bara í fundagerðunum og það allur kanturinn á því. Ég held að það var jafnvel mitt skoðandi að samfélagsverkefni komi inn bara með tillögu og mögulegu kostnaðarmati eða þá það verði þá bara hlutverk einhvers að kostnaðarmeta þetta. Ég held að það sé ekki stóru málin en ég allavega að fagna því að heimastjórnirnar hafa tekið svona vel í þetta og hlakka til að sjá hvernig niðurstaðan verður af þessum samfélagsverkefnum. Og ítreka það að við nýtum þá bara árið í ár til að læra því og reyna að auðvelda verkefnið á næsta ári. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjarsdóttir og lokið máli sínu. Enginn hefur kveðið sér ljós og ég fel forseta aftur stjórn fundarins. Takk fyrir það.
Orðið er ennþá laust undir fundargerðum heimastjórnar. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason. Forsetann að funda fólk. Ég ætla að tala hérna heimastjórn Djúpavogi, einmitt að því ég glemdi að minnast og eitt, það er ekki flóknar að það. Þá að halda íbúafund á Djúpavogi 27. apríl milli 5 og 7 síðdegis og vildi bara minna á það hérna fyrir alla sem horfa og hérna hvetja fólk til að mæta því þar verður heimastjórn og fleiri bara til svona almenn samræðis og þetta á nú að vera svona í léttari kantinum. Takk fyrir. Takk fyrir það. Við þakkum Ívari Karli Hafliðasyni sveitarstjórnarfulltrúa fyrir þetta. Mælendaskrá var enn opinn. Vilhjálmur Jónsson sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og annað fundafólk, aðeins meira varandi samfélagsverkefni. Ég held að Inga sé með númerin á þess. Það kannski, ef að maður skoða bókun umhverfis og framkvæmdaráðs, þá er þetta býsna opið eins og hefur komið fram og gaf heimastjórnunum vissulega tækifæri. Síðan kemur minnisblað sem styður við í raun og umræðan og tilætlan umhverfis og framkvæmdaráðs með þessu. Sem styður við þetta líka en ég held að þurfi ennþá frekar og við get bara sagt að við horfum átt og þannig að væri verið að kalla eftir hugmyndum frá heimastjórninni sem að starfsmenn umhverfis og framkvæmdasvið sem að hafa vissulega reynslun og þekkingun af því að leggja síðan mat á hvað svona hluti kosta að þeir tækju verkefnin áfram og myndu kostnaðarmet og í því ljósi þá svona sitjum við kannski ákveðnar áherslur á þau verkefni sem við teljum vænlegt og viðráðanlegt séu heldur ekki að nálgast hefðbundnar framkvæmdir og mikið þannig við svona höldum þeim þá sem ábendingum bara einhver annars konar úrbótaverkefni og ég held að þetta verði bara ágætis lærdómsferli að vinna þetta og ég held að þetta bara auki samfélagið eða samfélögin á svæðinu og í sveitarfélaginu þannig að það ber að halda þessu áfram en ég held að sé bara mjög gott að taka svolítið utan þetta að þessu leyti líka til þess að styðja við að þau séu til þess gerð að auðga og gleðja svona augað. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson vill taka þetta máli, gjörðu svo vel. Forseti, Inga, þetta er sama mál. Já, ég vil fagna þessu. Þetta var áherslu atriði í upphafi þegar við í undirbúningi stofnun Múlaþings að sveitarstjórnir, að heimastjórnir færu að einhverju leyti með einhver peningaleg völd. Þetta er og þetta er útfærsla á því og mér finnst það bara gott að það hafi verið opið og mér finnst það bara lélegt og Eyþór geti ekki kostnað með þetta þannig að já, ég held þetta og eins og sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson kom inn á, ég meina þetta er eitthvað annað þetta er sem sagt ekki hefðbundnu gangstéttar viðgerðir heldur og mér finnst þetta frábært. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum? Berglind Harpa Svavarsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góð fundamenn. Það er bara búið að kveikja svo í manni ég þarf nú að segja hvaða lið ég er að tala um. Já, það er þá 15. liður, heimastjórn Fljótsdalshéraðs kannski bara. Og varðandi þetta sama mál, manni hefur verið það mjög hugleikið nefnilega að sveitarfélög, þau eru alltaf með, við erum með ákveðna fjárfestingar sem eru mjög dýrar og við erum að byggja leikskóla og svona stórum verkefnum. En svo er það oft með litlu framkvæmdirnar að við gerum eitthvað lítið og íbúar þeir finna svo vel fyrir því. Það þarf ekki að vera nema ligguð bara
nýtt út í sundlaugina eða það eru einmitt þessi verkefni, hvað sem að heimastjórn metur eða kallar eftir athugasemdum, að það er oft ekki það þarf ekki að vera dýrt til þess að allir íbúar finni rosalega fyrir þessu og gleðjast, þannig að þessu leyti finnst mér þetta alveg frábært en það er auðvitað höfuðverkur að finna út hvað það er, en við verum líka bara að passa að búa ekki til stór vandamál úr þessu, þannig bara finna lausn og ákveða og hafa þetta þannig verkefni sem að snertir flesta bæjarbúa, að sé notalegt að koma í eitthvað svæði í miðbænum og hvort sé að séu leiktæki eða hvað sem það er, þannig ég tel þetta bara að vera að hinu góða og ég oft pælt í því að það þurfi ekki háar fjárhæðir til þess að fólk virkilega finni að það sé eitthvað gert, hvort það séu bekkir settir eða gert eitthvað svona kósi, þannig að ég er ekki með lausnin á verkefnunum en það þarf ofta ekki að vera dýrt til þess að íbúar virkilega finni að það hafi eitthvað verið gert og það hafi ekki kostað mikið pening, þannig að ég styð þetta takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið málsinu. Það eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Eyþór Stefánsson ætlar að koma hér til svara. Já, frú forseti, fólk. Það er varðandi þessi samfélagsverkefni heimastjórna. Mér langaði bara að segja, taka það fram að ég vorkenni mér ekkert vinnuna sem að leggst á. Það sem var kannski svona höfuðverkurinn fyrir okkur í heimastjórninni var kannski, það koma, ég held að hafa verið, þær voru að slaga í 30 hugmyndunar sem við settum niður í Excel-skjal. Ekkert allar viðeigandi og mjög margar talsvert stærri en 2 milljónir gætu sem rúmast innan þess ramma. Það sem er kannski þegar ég segi að vantar aðeins upp á útfærsluna, það er alveg hið besta mál að heimastjórnar fái frelsi til þess að útfæra þetta, en ég er nú kannski að hugsa á þeim nótum að það er kannski komið einhvers konar leiðbeiningar eða eitthvað svoleiðis, hvað má heimastjórn fela umhverfis- og framkvæmdasviðið mikla vinnu. Megum við láta kostnaðar meta 30 verkefni og ef að heimastjórnirnar allar hefði gert það, þá hefði það bara komið, hér eru 120 verkefni sem að þið skuli gera svo vel og kostnaðar meta. Eða áttu við kannski að stefna því að taka 4-5 og það væri þó 20 verkefni. Eitthvað þannig leiðbeiningar eða máttu við demba því á starfsmann heimastjórnar. Það er alveg vinna fyrir viðkomandi líka. Hver það er sem að gera þetta. En það er líka varðandi það að segja eins og svo, auðvitað er það kannski ábyrgð heimastjórnar að sýna smá með vandi sig, en segjum svo að heimastjórnir sem sýnist nú ekki vera tilfelli hjá þeim heimastjórnum sem hafa tekið ákvörðun hvert skuli fara, en ég get bara nota sjálfum mig sem dæmi til þess að móðga nú örugglega. Hvað ef að það endar þannig að ég frekjast og seti inn 3-4 verkefni inn í samfélagsverkefni heimastjórna og með það að þær kosti 500.000 hver, svo kosta það kannski 1,5 hver. Hvað gerist þá? Og hver er ábyrgðin og hver bara hefur síðan, fylgir verkefnin í gegn að það gerist, það getur kannski verið að kaupa leiktæki eða eitthvað svoleiðis, hver fær það verkefni, heimastjórn er búið að segja það að kaupa þetta leiktæki, þá ætlar sviðsstjórinn að fara að kaupa leiktæki eða formaður heimastjórnar. Það vantar aðeins einhverjar línur, en svo langaði mér líka að lokum að segja, það komið fullt af alveg frábærum hugmyndum sem að sem að 2 milljónir einir og sér er bara smá dropi upp í kostnaðinn að þeim, og þannig að ég hvet eiginlega okkur í heimastjórninni
ímynda mér þetta að vera eins og öðrum hinum heimstjórnum að sko halda utan þessar hugmyndir og meta hvort að þær eigi í staðin fyrir að þær hverfi bara við bara jarðar, hvort að þær eigi kannski bara skoðast inn í fjárhagsáætlunargerð. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máls sínu og eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Svo ekki. Þá ætla ég að loka lið 13, 14, 15, 16 og 17. Næst ætla ég að opna mælendaskrá í lið 18, 19 og 20. Hér að ræða byggðaráð, fundagerð byggðaráðs Múlaþings nr. 78, 79 og 80. Og mælendaskrá opin. Það enginn sem hyggst kveða sér hljóðs. Þar af leiðandi eru þessar fundagerðir lagðar hér fram til kynningar. Við ætlum þá að opna mælendaskrá fyrir lið 21 og 22 sem umhverfis- og framkvæmdaráð Múlaþings fundagerð nr. 80 og 81 og ég opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhverju vilja kveða sér hljóðs. Svo virðist ekki vera, þetta þá hér lagt fram til kynningar. Við erum þá hér komin í fundagerðir í lið 23 og 24 að ræða fundagerði fjölskylduráð Múlaþings nr. 66 og fundagerð fjölskylduráð Múlaþings nr. 60 og 7 og ég opna mælendaskrá undir þessum lið ef einhver vil taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson. Jú, ég er fjölskylduráð. Já, frú forseti og annað funda fólk. Þetta 67. fundur fjölskylduráð sem fundarliður 24. Og þar eiginlega 2 mál að minnsta kosti sem ég langar til þess að tæpa á. Fyrst langar mig að tala reglur skólakstur og það fer vel á því að formaður fjölskylduráð sé hérna því að óvanalegt að formaður ráðsins sé hér til svara. Við sem sagt þegar ég byrjaði í fjölskylduráði þá fannst mér þetta ráð snúast eitt. Það væri að hafna beiðnum skólakstur milli sem þá á milli sem sagt skólahverfa. Skólaakstur á milli skólahverfa, ekki innan skólahverfissvæðis. Og mér fannst vera og hefur fundist vera ákveðin svona samhljómur í nefndinni það að þar sem að það væri mikilvægt að skoða skólaaksturinn heildstætt og svona og gera reglur þetta sem ná svona utan þetta allt saman og vegna þess að mér hefur fundist alveg þvert á alla flokka fjölskylduráði vera ákveðin vilji eða skilningur á því að á sumum svæðum þá sé kannski bara allt í lagi að skoða hvort það megi vera skólaakstur milli skólahverfa meðan það bitnar ekki á öðrum börnum og það sé ekki óhagkvæmt fyrir sveitarfélagið, ekki kostnaðar, allan ekki verulega kostnaðarauki. Það svona skilningurinn sem ég hef skilið á flestum í fjölskylduráði. Svo koma þessar reglur og þær taka nákvæmlega ekki neitt á þessu og langaði bara að koma inn á það að ég var þarna að þrasa í elskulegum embættismönnum fjölskylduráðs sem ég kann afar vel við vegna þess að ég saknaði þess þegar ég var að gagnrýna þessar reglur að ég væri að rífast við pólitíkusa en ekki embættismenn vegna þess að pólitíkin á að vera að segja embættismönnum hvað þeir eru að gera en ekki öfugt. Svona varðandi stefnumarkandi mál og ég get alveg nefnt ákveðin ég get nefnt eitt dæmi sem að ekkert víst að sé komið til núna eftir brunni í Unnósi en bara hvað ef bændur á Unnósi vilja og þau hafa sagt það verður þau Unnósi þá hafa þau áhuga því að þau sækja bæði vinna á Borgarfjörð að börnin þeirra fara í skóla á Borgarfjörði, gott og vel þá eiga þau ekki rétt á skólaakstri samkvæmt fyrri reglum og núna samkvæmt þessum nýju reglum líka
vegna þess að það er milli skólahverfa, Unaós tilheyrir skólahverfi Egilsstaðaskóla. En að það sé ekki svigrúm í reglunum til þess að leyfa, af því að það hlýtur að vera hagkvæmara að þau keyri styttri leið yfir á Borgarfjörð. Er þetta ekki að mynda mér? Fyrir ekki, ég held það, hún miðarinn á mig. Afsakið. Býtur nú hérna var ég alveg sló, ég hef alveg sjálf nota laginu. Já, það er hagkvæmara fyrir sveitarfélagið að gera út skólaakstur frá Borgarfirði heldur en að þurfa að lengja leiðina alla leið frá Egilsstöðum til þess að sækja börn í Unaós. Þetta er bara svona eitt dæmi sem er mér nærtækt og þess vegna sakna ég að í þessum reglum skólaakstur sé tiltekið af því að þetta eru snúnu málin, þetta er það sem við viljum fá hjálp við sem pólitíkusar. Það er endalaust verið að biðja einhvers konar undanþágur frá núverandi reglum og það er alltaf jafn erfitt og maður vill alltaf jafn mikið svona segja já, við viljum nú eitthvað skoða þetta en regluna taka bara ekkert á þessu og þetta finnst mér ekki alveg nógu gott þó ég hafi sagt þetta en ég benti hins vegar á þetta inn í ráðinu. Svo er hitt málið sem ég langar til þess að koma inn á, það er undir sama lið fundardagskrár en það er liður 4 í fundargerðinni og þetta þetta varandi gistingu í grunnskóla. Það kemur beiðni frá þeir sem að halda bræðsluna og það vill svo til að það kom líka sambærileg beiðni frá Já Sælum Sæll EHF sem var þá stíla til heimastjórnar nákvæmlega sama. Þetta var að fá að nota grunnskólan yfir bræðsluhelgina til þess að hýsa tónlistarflytjendur sem að halda tónlist þarna þessa tilteknu helgi og ég vissi, ég var bara að viðurkenna upp með skömmina að það fór alveg fram hjá mér að byggðarráð hefði samþykkt einhverja reglur afnot fasteigna í Múlaþingi annar en íbúðarhúsnæðis í nóvember 2022 og ég sakna þess mjög. Niðurstaðan hefði mögulega alveg orðið svo sama en ég sakna þess mjög að þessum reglum hafi ekki verið vísað í umsögn hjá heimastjórnum því að þetta er mjög breytilegt leyfi ég mér að fullyrða til dæmis bara Egilsstaðir bara ef við berum Egilsstaðir saman við alla hina byggðakjarnana því að innviðir til þess að halda þetta getur líka átt við Lunga á Seyðisfirði en líka Bræðsluna og Borgarfirði innviðirnir til þess að halda þessar hátíðir þeir eru alveg það er bara alveg á nippinu að þetta sé í rauninni hægt en einhvern veginn láta menn þetta nú ganga en í þessum reglum þá stendur að eingöngu er heimilt að nota fasteignasveitarfélagsins til gistingar samkvæmt reglum þessum þegar er að ræða hópgistingu barna og ungmenna í fylgd og ábyrgð fullorðinna til dæmis vegna æskulistar, skóla og íþróttamóta og ég hef ef ég held bara áfram að tala þetta út frá Borgarfirði og Bræðslunni Bræðslan er til dæmis sjálfbær menningarviðburður sem er nú kannski ekki allt og mikið af á Austurlandi og aðkoma sveitarfélagsins að þessum viðburði hefur ekki verið svo til neinn. Í árdaga Bræðsluna þá fekk þetta einhverja styrkir uppbyggingarsjóð Austurlands en nú fær þetta enga styrki því að þetta er bara algjörlega sjálfbært og gengur upp. Það sem að viðburðarhaldar eru að biðja eru afnot af þaki vegna þess að það eru bara ekki fleiri þök í firði til þess að hýsa fólk og þá finnst manni helvíti hart þegar sveitarfélag sem hefur ekki þurft að setja krónu í þetta setur krónu í bæjarhátíði hér og bæjarhátíði þar og menningarviðburði hér og menningarviðburði þar þurfi ekki að setja krónu í þennan menningarviðburð
þá segjum við ætlum ekki einu sinni að lána ykkur þakið sem við höfum hérna til afnota. Og það er bara út af því að þetta stendur þarna í reglunum. Af því að ef það stendur í reglunum þá verður það bara að vera þannig. Þess vegna hvet ég okkur til þess að við veltum því fyrir okkur hvort við ættum að endurskoða þessar reglur. Og þá kemur að öðrum punkti sem að geti truflað einhvern hægri mann, ég veit það ekki, að þetta sko ein af ástæðum þess að þetta er bannað er að einkaaðilar réttilega, ef til vill, hafa sagt að það sé ekkert eðlilegt að sveitarfélögin séu í samkeppni við einkaaðila. Menn séu hérna að byggja upp hótel og eitthvað og byggja upp gistirými til þess að selja og þá séu óeðlilegt að sveitarfélögin geti undirbúið það. Ég held meira að segja að þegar þetta hafi verið leyft þá hafi mér skilst að það hafi ekki einu sinni verið rukkað fyrir það. Og þá ætla ég bara að varpa það fram þeirri hugmynd. Sko, af hverju má bara ekki rukka fyrir þetta? Þegar það er sýnt, sko, það eru ákveðnir viðburðir hérna innan okkar sveitarfélags þar sem er bara sýnt að innviðirnir sem eru til staðar og þar að leiðandi einkaaðilarnir sem eru að bjóða upp á þessu þjónustu, þeir eru bara uppbókaðir. Þetta kemur ekki niður á einkaaðilum. Af hverju má ekki bara rukka þá hérna fyrir afnot af þessum innviðum þannig að og rukkunin sé í samræmi við það hvað það kostar sveitarfélagi. Þetta getur verið dagur eða 2, bæði að standsetja kannski skóla fyrir gistingu og svo setja skólan aftur í gang. Og bara þannig getum við bara fengið, þetta getur meira segja verið bara möguleiki á innkomu sem getur farið í viðhald þessar húsa ef út í það er farið. En þá er annar nýfur sem stendur í kunni og það er náttúrulega að þetta er ekki tryggt sem gistihúsnæði. En af hverju erum við þá að leyfa hópgistingu barna og ungmenna? Mega þau brenna inn í húsum? Nei. Þannig að mér langar að varpa þessu fram og ég satt hjá, þú veist, samkvæmt reglunum, þá er alveg ljóst að þetta má ekki. En mér finnst dapurlegt að heimastjórnin hafi ekki fengið að koma aðeins inn með þá sérstöðu sem ríkir á sínu svæði. Ég held að ég hafi komið öll á framfæri. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Við erum hér undir lið 23-24, ykkur fleiri sem vilja. Já, Sigurður Gunnarsson, sveitarstjórnarfulltrúi, vill koma til svara, formaður fjölskylduráðs. Komið að þér. Já, takk. Frú forseti, góðir fundarmenn. Það eru rétt sem Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, sagði, það er konar svona eins og í samþykktum nýja reglur á síðasta sveitarstjórnarfundi sem ég held að sé almennt góðar og sé til bóta. En það er líka rétt sem hann segir að það er kannski ekki tekið á þessum beinum í þessum reglum að koma til móts við alla sem er líka bara erfitt. Þetta er ekki leigubílaakstur frá heimili og að skóla. Heldur er margt sem kemur inn í þetta. Við getum ekki verið að lengja mikið leiðir og við tekið miklu umræðum þetta í fjölskylduráði, 2-3. Það hefur verið okkar vilja að reyna að koma til móts við alla eins og hægt er en því miður hefur það bara ekki verið hægt. Og þetta eins og ég segi, þetta snertir líka kostnað, skólaakstur er dýr og hann verður náttúrulega að vera hagkvæmur. En hins vegar, og við höfum hins vegar ekki, og það er rétt sem að benda á, við höfum ekki tekist alveg í þessum reglum að kannski tækla þetta nógu vel. En hins vegar stendur til núna í haust að Egilsstaðaskóli og Fellaskóli byrji á sama tíma og það mun leysa þessar beiðnir sem við fengið hingað til skólaakstur að einhverju leyti. Því þetta er yfirleitt beiðnir að barn sem er í skólahverfi Egilsstaðaskóla sækir að fara í Fellaskóla til dæmis og það er með auðveldara að koma til móts við þessar óskir. Þannig að það mun leysa þetta að talsverðu leyti. Hins vegar eru þessar reglur, þetta er ekki dandarætt, við getum endurskoðað þetta og ef við dettum inn á eitthvað góða lausn til að gera það betri, þá náttúrulega gerum við það. Og eins og hann kom fram í máli ekki Hestis, heldur sveitarstjórnarfulltrúa, Eyþór Stefánsson, ég er ekki á Alþingi. Þá er nefndin almennt, held ég á sama máli í þessum málum að það hefur verið samhljómur varðandi þessi mál, þó við höfum ekki fundið eina endanlega lausn á þessu sem það barst hérna upp. Varðandi gistinguna, og þú last hérna upp úr þessu nýju reglum sem voru samþykktar í byggðarráði, ekki byggðarráði heldur umhverfis- og framkvæmdaráði í haust, 22. nóvember.
Það náttúrulega gat fjölskylduráð ekki annað en hafna þessari beiðni. Eins og þú last hér upp, þetta kemur mjög skýrt fram í reglunum að eingöngu heimilt að nota fasteignir sveitarfélagsins til gistingar samkvæmt reglum þessum þegar að ræða hópgistingu barna, ungmenni, fylgd og hópur fullorðinna. Þannig að okkur í fjölskylduráði var ekki tækt á öðru en að hafna þessari beiðni sem okkur barst. Hins svo má alveg velta því upp fyrir sér þessa gistingu í skólahúsum. Þetta alltaf gráu svæði, gagnvart brunavörnum. Þó að þetta tíðkist, þá þetta alltaf umhugsunarefni. Og annað í þessu máli að þetta ekki vinsælt fyrir kennurum að vera að leigja út skólana. Þetta hefur oft valdið ónæði. Frágangur ekki vera nógu góður og aðkoman ekki nógu góð. Þannig að þetta ekkert einfalt. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson hefur lokið máli sínu. Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, já ég náttúrulega bullandi vanhæfur að tjá mig þetta sem ég ætlaði að fara að tjá mig en þetta ekki til afgreiðslu þannig að það hlýtur að sleppa. Þetta sem sagt já, gistingi. Ég einn af þeim sem kem að Sæll á Borgarfirði. Í júlí í fyrra vorum við með 16 tónleika á Borgarfirði. Það verður eitthvað svipað núna. Við komumst inn í félagsheimili eldri borgara með gistingu í fyrra, svolítið. Nú það leigt út. Við komumst líka inn í eitt eyðibýli með gistingu einhverju leyti. Það í útleigu núna. Það ekki til neitt rúm á Borgarfirði sem ekki fullt í júlí. Það ekki einu sinni hundarúm. Það bara allt fullt. Nema skólinn. Og ég meina við þurfum aðal málið hjá okkur þegar við erum að skipuleggja viðburði, það bara að fá nógu litla hljómsveit og fá með atriði. Það náttúrulega algjörlega sturlað það ekki kostnaðurinn aðeinslega, það bara við höfum ekki pláss til að hýsa fólk og þarna bara þetta bara gallað kerfi. Eins og skólinn á Borgarfirði til dæmis þá ætti þetta ekki að vera neitt vandamál að vera með öðruvísi líkla af þetta eru sumarhús, sambyggð sumarhús. Þannig að stór hluti af skólanum væri lokaðar en þetta var leigt út til áður fyrr, þá var þetta leigt út þetta var bara í útleigu. Það enginn að fara fram á það. Það enginn að fara fram á samkeppni við en núna eru gististaðirnir á Borgarfirði allir uppbókaðir í júlí. Það bara búið, algjörlega. Og miklu meir en 100% ef við þekki Arngrím Viðar frænda minn rétt, sumstaðar. Þannig að já, ég held að þetta séu of íþyngjandi reglur. Gistingi í skólastofum vissulega aðalega börn í fylgd með fullorðnum. Þetta bara stórt efnahagslegt atriði á segjum til þess Akureyri og víðar. Það sem bara aftur og aftur allan ársins hring. Það gisting í skólastofum til þess að geta haldið þessi stóru mót. Bæði á Seyðisfirði í sambandi við Lunga og Borgarfirði í sambandi við bara tónleika sumarið. Það sem verið að taka inn kannski, þetta hátt í 5.000 manns sem að koma á tónleika á Borgarfirði í júlí. Þorpið ekki mjög stórt. Gistingin full og við eigum ekki verið að setja steina í götur hvers annars. En við erum það svolítið með þessu. Af því að annað ekki. Það ekki
öðru til að dreifa. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson. Já, Ívar Karl. Já, slá 2 svör í einu höggi. Ívar Karl Hafleifsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Frú forseti, þannig fundafólk. Þetta undir lið 24, lið 4, semast sama mál. Bara þetta gist í grunnskólum, en ég held að sé að ljósta þegar menn setja þessi reglur, það ekkert gert að hugsa á lausu. Ég var nú aðeins að velta þessu, ég held að sé hvergi leyft gisting fullorðina í skólahúsnæði. Menn hafa leyft gistingu ungmenna, barna, og oftast þetta í kringum stór mót og annað. Ég held að flesti hérna hafa kannski farið með börnum sinni eða farið sem barn og gist einhvers staðar í skólum. Ég veit alveg að þetta auðvitað erfitt kannski þegar menn að reka hátíðir eins og á Borgarfirði sem bara alveg frábært og ekkert að gera lítið úr því. Að horfa þá á húsnæði eins og fyrir eitt tak þar sem ekkert undir. En ég held að þetta sé bara, það bara annað að hleypa þetta inn börnum inn í skóla sem svona hálfgerðu samfélagsverkefni. Ég svona jú, þetta kannski borga mér eitthvað smá en þetta ekki tekjulegt, þetta bara þú getur ekkert haldið mörg hundruð manna mót á sumri fyrir krakkar nema hafa það einhvers konar gisting fyrir þá. En menn hafa þarna sett línuna í sandinn þarna og ef einhver viljið til að breyta því þarf það bara að gerast á með því breytingum á þessu reglum. En ég ekkert þess að ég sé endilega fylgjandi því að menn leigi út skóla fyrir fullorðið fólk í tengslu einhverja skemmtanir og annað. Því að mér finnst það bara sú iðja eða það á kannski ekki alveg við það sem fer dagstæðlega fram í skólum. Og en ég skil alveg þetta vandamál og þetta erfitt, menn þetta erfitt fyrir alla sem eru að halda einhvers konar viðburði, alveg saman hvort það séu tónleikar eða hlaup eða hvað sem er, þetta getur alltaf erfitt að finna þessu húsnæði. En ég held að við þurfum bara að horfa á okkur aðra lausnir heldur en að nota þær skóla í það. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleifsson lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson kemur til svara, gjörðu svo vel. Ekki að segja þessu. Frú forseti og annað fundafólk. Aðeins varandi það sem að sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson kom hérna inn á áðan. Varandi það að nú á að byrja nú að keyra nú er Egilsstaða og Fellaskóli að byrja á sama tíma sem gerir það verkum að það hægt að vera með væntanlega skólakstur þar á milli vegna þess að þeir byrja á svipuðum tíma núna. En eins og ég benti á fjölskylduráðsfundi, ef maður ætlar að túlka reglurnar til hins ítrasta, þá má ekki keyra þar á milli. Út af af því að þá ertu komið með skólakstur milli skólahverfa. Þannig að það var bara aðeins það, allavega eins og ef ég leyfði mér að horfa á þetta mjög gagnrýnum augum og túlka þetta allt saman mjög þröngt, þá var bara alveg hægt að lesa það á reglunum. Akstur milli skólahverfa sé bara bannaður. Og þannig að það þarf að breyta reglunum til þess að þetta nýtist okkur eitthvað. Sem það að skólarnir byrja á sama tíma. Aðeins varðandi gistinguna síðan. Ég sé ekki alveg allan munin á því, verð ég að viðurkenna, varðandi það hvort að þetta sé fyrir íþróttaviðburði annars vegar eða menningarviðburði hins vegar. Jú, það meiri hætta ef til vill á einhvers konar ölvun eða einhverju svoleiðis og það náttúrulega eitthvað sem maður vill ekki sjá, en það hlýtur að vera hægt að setja skilyrði hvernig þetta yrði þá nýtt skildi koma til þess að þetta leyft. En ég alveg sammála það ekkert garantí fyrir því að þetta sé góð hugmynd, en maður bara að varpa þessu fram í ljósi aðstæðna. Það sem líka gerst í þessu, nú er grunnskólinn á Borgarfirði komin undir skólastjórn Fellaskóla, deild innan Fellaskóla. Það hefur gert það í för með sér að sá sem að allavega áður en þessar reglur komu, þá var það þannig að skólastjórinn tók ákvörðun hvort þetta mætti eða ekki.
Nú er skólastjórinn komin í Fellaskóla og það er bara ákveðin fjarlægð þar frá Borgarfirði, eðlilega, og þannig að það er ekki verið að taka þessar ákvarðanir í heimabyggð. Ég ætlaði að koma þessu á framfæri. Mér var sögð saga þegar ég var að kynna mér aðeins málin sem mér fannst svolítið skemmtileg. Það var sem sagt, nú man ég ekki nafnið því miður, það var sem sagt verið að vitna í skólastjóra Stórutjarnaskóla fyrir norðan, og honum er gert það að fyrir júnibyrjun þá þarf hann að skilja við skólan þannig að hann sé klár til þess að þar sé hótel. Hann sættir sig við það vegna þess að leigutekjurnar sem koma í gegnum hótelið, þær dekka bara viðhaldið á skólanum. Það er aldrei neitt að skólanum. Þannig að þetta er alveg, það er alveg kostir við þennan hugsunarhátt líka. En það veit svo til að ég hringdi eftir fjölskylduráðsfundi, þá hringdi ég í þann sem sendi erindið og til fjölskylduráðs og var aðeins að fæfleira hvernig væri hægt að leysa þetta á hvort og með einhverjum öðrum aðferðum en skólanum. Og þá sagði mig það að hópurinn sem umræðir í þessu tilfelli er ekki það skiptið öllu máli, en mér langaði bara að segja það, því að menn er að segja að menn vil líka að þarna sé fylleri og eitthvað svona, eða það svona liggur í orðana hljóðan. Þetta eru þeir sem að spila og fjölskyldu þeirra sem spila með ladda. Þeim vantar húsnæði. Þetta er fjölskyldufólk. Sko, þannig að ég sé ekki alveg allan munin svona varðandi þennan vinkil að það er ekki að vera eitthvað svona misnotkun á áfengi og eitthvað svoleiðis, hvort það séu tónlistamenn í tengslum við menningarviðburði sem eru að koma með fjölskyldunum sínar, eða hvort það séu fjölskyldur sem eru að fara að stunda íþróttir á einhverju íþróttamótum. Þannig að það hlýtur sé viljið til, og ég hef allavega áhuga á því að við skoðum það og mun sjálfsagt bara leggja til sjálfur ef það gerir það engin annar, að taka þessar reglur til skoðunar og í þessu holli mögulega fá sjónarhorn heimastjórnar líka. Því að ég ímynda mér að heimastjórn og Seyðisfirði þar séu einhverja skoðanir á þessu tengdar lungahelgin. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Er fleiri sem vilja taka til máls undir þessum liðum? Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágæti fundarmenn. Þetta varðar lið 24, fjölskylduráð Múlaþings, 67. fundur. Ég er að opna þetta, augnablik. Sjá. Þarna. Já, þetta er sem sagt liður 8 betri vinnutími í leikskólum Múlaþings. Fyrirliggja drög að innleiðingaráætlun á betri vinnutíma í leikskólum Múlaþings. Og mig langaði bara svona að spyrja almennt út í leikskólamálin í Múlaþingi, því að við erum að glíma við það sama og öll önnur sveitarfélög á landinu. Það er erfitt að manna skólastofnanir sveitarfélagsins. Það eru 19 auglýsingar inn á vef Alfreðs þar sem er verið að auglýsa eftir starfsfólki í grunn- og leikskóla. Og mig langaði þess að svona, kannski fá ykkur svör við í til hvaða aðgerða við erum að taka til þess að takast á við þetta sístækkandi vandamál sem það er að manna og manna faglega þessar mikilvæga stofnanir. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir lokið máli sínu. Einhver sem vill koma til svara? Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson.
Frú forseti og gott fundafólk. Við höfum verið í áskorun á Seyðisfirði að manna leikskóla þar. Við erum í vandræðum þar að fullmanna og það hefur náttúrulega verið auglýst á fullu. Gengur illa að fá starfsfólk eins og kannski þið vitið. En það var samþykkt að sveitarfélagið myndi aðstoða nýtt starfsfólk húsnæði og það hafa einnig verið fleiri hugmyndir í gangi sem ekki hafa komið til framkvæmdar sem við höfum lagt upp með. En þetta hingað til hefur þetta fyrst og fremst verið á Seyðisfirði, en það eru, eins og við segir, hugsanlega blikur á lofti víðar. Og þetta það sem við þurfum að vera á tánum með, hvort við þurfum að grípa til frekar aðgerða á Seyðisfirði og vera tilbúin ef þetta verður víða í sveitarfélaginu, hvað við getum gert til að manna skólana. Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson að lokið málsinu. Fleiri sem vilja taka þetta máls undir þessum liðum. Sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott fundafólk. Þetta varðar, það var ekki fyrst í þetta bara, það er sem sagt liður 24, fjölskyldur á Múlaþing 67, þar undir liður númer 1, fræðslusamningur samtökin 78. Áður en ég byrja að þá bara minnist þess að þegar ég var að fara í þessu ágætu pólitík var plataður í það. Þá var hann áhugasöfnum tvist á skipulagsmálum og atvinnumálum en svona málefni barna í sveitarfélaginu hefur sífellt bankað á dyrnar hjá mér og því meira sem maður kynnist því að því meiri áhyggjur hefur maður að því og ég hef áður hér í máli mínu talað um það að það er staðreynd að líðan barna og námsárangur bæði hér í þessu sveitarfélagi og annars staðar á landsvísu hefur farið halloka þrátt fyrir að fjármagn inn í skólakerfið hafi aukist. Og þannig að það er nú kannski svona grunnurinn fyrir því að ég fer í þetta en ég var hér á síðasta sveitarstjórnarfundi tekinn hressilega á beinið og það er allt í lagi að taka maður á beinið þegar mann siglir upp í strauminn. Þá nefndi ég þennan samning sem sveitarfélagið var þá með í bígerð við samtökin 78 með fræðslu á hins veginn málefnum sem átt að fara meðal annars inn í grunnskólana og ég velti upp ýmsum spurningum þar og svona í framhaldinu þá var ég eiginlega búin að bara gefa þetta upp á bátinn og ætlaði ekki að gera neitt meir með þetta. Það eins og hófst heilmikil umræða í þjóðfélaginu þessi mál sem kannski betur fer í millitíðinni og það er ástæða þess að það er kannski grunnsendi sem ég hafði eða áhyggjur, skulum kalla það frekar, þær fóru að raungerast og ég bara sá mér samvisku minna vegna og sannfæringar knúin til þess að koma hér upp aftur undir þessum lið en þannig er mál með vexti að við kváðum eftir fulltrúar minnihlutans og semst áheyrnarfulltrúi í fjölskylduráði okkar Þórlaug Gunnarsdóttir, hún kváði eftir þessu með þennan samning sem er að hverjum þjónustan á að beinast. Hún er kostnaðinn og tímalengdina. Það er eins og það er ekkert fjallað það í hverju þjónustan er fólgin. Ég hef leitað eftir þeim upplýsingum frá samtökunum 78 og fekk lengi vel ekki svar, svo fekk ég reynda svar hér rétt fyrir þennan fund, þar sem að það var eina sem var gert var í rauninni að það var bent á vefsíður samtakana í fleirtölu, notabenni. Og ég get ekki enn þó að það hefði gert sem ég var búin að lesa í þaula að sé hvert námsefnið sem er að fara þar inn. Annað atriði svona áður en ég held lengra með það í þessum samningi sem ég reki rogastans með er það að þessi samningur er liðskiptur í mörgum liðum og kostnaðartölur eru tilgreindar það reyndar ekki beint heldur sem sagt einingaverð sem er reyndar þóttið erfitt að grafa út úr honum hver eru
og þegar maður leggur saman alla liðina þá kemur ekki sama tala út og samningurinn hljóðar svo upp á í lokin, og ég bara nefnt þessa tölur vegna þess að nú er þessi samningur undirritaður sem ég líka furða mig á og orðin opinber. Ef maður telur saman liðina þá kemur niðurstaðan þar upp á tæpar 2,6 milljónir, en samningurinn í heild sinni er hins vegar upp á tæpar 3,9. Þannig að skeikar þarna upp á 1,3 milljónir óútskýrður kostnaður. Ég ætla að biðja, af því hann er nú hérna, formaður fjölskylduráðs, að koma hér upp á eftir og ef hann getur og svarað þessu vegna sem ég spurði hann að þessu í tölvupósti og fékk í rauninni engin svör önnur en þau en að þessi samningu væri réttur. Bæði ég og Excel eru ekki sammála því. Þannig að einhverju skeikar og hann hefur þetta Excel-skjal eða niðurstjórna frá mér. Aftur að námsefninu og ástæðan fyrir þess að ég hef auknar áhyggjur af því hvað er verið að fara með inn í grunnskólanum okkar eru viðbrögð, sterk viðbrögð annarra samtaka. Ég veit ekki hvort þau eru beinlegis klofningssamtök út úr samtökunum 78 en það eru samtökin 22 sem samtök samkynhneigðra á Íslandi sem eru mjög ósátt við þróuna sem hefur orðið innan þessara samtaka og formaður samtakana 22 hefur verið að skrifa greinar undanfarið og tvær birtust í fjölmiðlum í gær, önnur í Morgunblaðinu og hin í öðrum miðli og þær greinar vissulega vekja mér ugg vegna þess að þar er verið að lýsa í rauninni þessum að inn í grunnskóluna séu hugsanlega verið að fara með þessi svokölluðu kynjafræði sem eru gríðarlega umdeild fræði í dag. Ekki bara á Íslandi heldur á heimsvísu og nýleg grein Jóns Magnússonar lögfræðings vakti máls á því að stjórnvöld í Bretlandi eins og stendur beint í greininni með leyfi forseta, ríkisstjórn Bretlands hefur fyrirskipað óháða rannsókn á kynfræðslu í skólum, ákvörðunin kemur í kjölfar mótmæla foreldra og grunnskólabarna. Það hafa verið að koma bara mikið af kvörtunum þar yfir því og ef ykkur er rétt, ég ætla ekki að fara með það staðhafa það vegna þess að ég hef ekki fengið neins svör en þá, að þá er svo fræðsla sem að samtökin 78 ætla inn í grunnskólanum okkar með af sama toga og hefur verið í Bretlandi. Það hef ég í rauninni fengið staðfest líka. Bara svo ég grípi hérna með leyfi forseta inn í aðra greinina. Hvað er þetta nú? Ég fara að letta eins og löðri sko. Ég var að minna á blaðaflömin í öðru máli sem ég var að berjast í hér daginn, en hvað er það? Sko samtökin 78 eru félags svokallara hinsegin fólks á Íslandi og segjast berjast fyrir réttindum alls hinsvegin fólks. Það að vera hinsvegin er ekki það sama á að vera hýr. Hýrir menn og glaðar konur eru ágætt lýsing á því samfélagi homo og lesbía sem ég þekki, það er hins vegar ekkert hýrt við hinsvegin samfélagið. Það leikur myrkur og duld sem virðist vera erfitt að beina ljósi að, leyndarhyggja, alræðistefna og bann við gagnrýni, hugsun og umræðu heldur samfélaginu gíslingu. Þeir sem brjóta reglurnar eru umsögulegt reknir á brott. Nú, ég ætla ekki að fara svo sem honi lesa þessa greina alla en það er margt hér sem bara vekur mig til spurningar og ég ætla bara að biðja fólk að taka þessu með opnum huga á. Það getur þá bara gagnrýnt þetta eins og það vill. Nú hann hefur áður skrifað svokölluð hinsveganfræði, það er að segja queer-theory, ég veit ekki eins og hvort ég ber þetta rétt fram, sem er að þeirra mati, það sem þið kalla einfallega í greininni, taka svo sterkt til orða, hugmyndafræðilegt sorp. Markmið þeirra er að brjóta niður þá samfélagsgerð sem við búum við og hins veginn væða hana. Nú,
Með þessum fræðum skal afmá mörkin milli bernsku og fullorðinsára og normalisera ýmis blæti sem eru ekki í takt við siðferði nútímasamfélagsins. Þetta finnst mér ekki ljóma vel. Færa má fyrir því rök að hér sé verið að reyna að koma í gegn ákveðnum siðskiptum. Í byrjun aldarinnar var kristni vikið úr skólastofunum og nú er kynjafræðin að þröngva sér inn í hennar stað. Og svo heldur greinin áfram, þetta er ágætis grein og ég hvet fólk til þess að lesa hana og ekki síður greina sem birtist í Morgunblaðinu. Þá er það bara staðreynd að í ársskýrslu samtakanna 78 þar kemur orðið lesbía fyrir einu sinni, hommi 8 sinnum, samkynið 8 sinnum, hinbóing koma orðin BDSM fyrir 14 sinnum, börn 100 skipti. Nú, trans kemur fyrir 117 sinnum. Og svo að niðurlega þessar greina, ég ætla að lesa það líka með leyfabósta, er það furða að fólk spyrji spurninga hvað sé að gerast í skólanum. Foreldrar sjá alveg smita áhrifin sem eru að eiga sér stað, en það er gjörsamlega búið að kúga samfélagi til meðvirkni og þagnar. Nota bene, þessi grein kemur frá samtökum, formanni samtaka, samkynniðra á Íslandi. Við sendum inn ákveðna aðvaranir inn til fjölskylduráðs hvað þetta varðar og ég vænti þess í bara það hefði verið eðlilegt að bíða aðeins með undirritun þessa samnings á meðan að svona, heiminin skýrðist. Það var ekki gert. Ég sé þennan samning og er með hann hér útbrentaðan, undirritaðan af sveitarstjóra og aðila frá samtökunum. Og ég spyr bara hvernig í ósköpunum getur svona gerst. Það er tvennt að þessum samningi. Fyrsta lagi standast tölurnar ekki í honum eftir því sem ég fæ best séð. Það er reyndar ekki alveg einfalt að leggja saman að þessa liði. Og öðru lagi er verið að fara þarna með opinn samning á börnin okkar í skólan. Má vera að þessi lagi að þjónustan sem kemur inn, má vera að það sem samtökin 22 hafa áhyggjur af sé ekki rétt. En þá þarf það bara að vera að liggja á hreinu. Það liggur ekki á hreinu. Og meðan undirrita sveitarstjóri, þannig svona samning. Það var að börnin okkur. Erum við búin að gleyma upp að öllum málunum sem hafa komið upp hér í gegnum áratugina, eða upp síðust áratugana. Þú þurfum alltaf að nefna þið. Ég get alveg nefnt stað eins og Breiðavík. Við þurfum að fara gríðarlega varlega þegar börnin okkur eru annars vegar. Og þetta kalla ég óðagott og ábyrgðarleysi. Hefur sveitarstjórn eða fjölskylduráð til dæmis fengið einhverja, kvittun á það hverjir eru að fara með þetta inn í skólana? Hvaða menntun hafa þeir? Hafa þeir einhverja vottun? Ég ekki sé það. Og ég fæ engin svör þegar ég spyr. Og ég bið formann fjölskylduráðs sér að koma og kannski aðeins svara fyrir þetta, bæði þessi atriði, það er að segja námsefni sem er algjörlega óklárt, hvað á að fara með inn í skólana, í hverju þjónustunni fólkin, og hins vegar þá staðrænt að kostnaðartölurnar að það er þarna rúm milljón sem bara stendur út á borðinu, gjörsamlega óútskýrð. Er þetta styrkur eða hvað er þetta? Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið málsinu, Sigurður Gunnarsson, formaður fjölskylduráðs, kemur til svara. Forseti og góðir fundarmenn, ég veit ekki alveg á hvaða vegferð Þröstur Jónsson er, en það er annar mál. En ég tek hérna undir það að það fer að fara vel með börnin okkar og það er einmitt að eyða fordómum og kenna umbyrralendi, það er mjög mikilvægt að við gerum það. Varðandi útreikningin á samningnum, þá hef ég reiknað hann út og hins vegar starfsmenn bæjarins og þessi tölurnar eru réttar. Ég bauðst í þessu svariðinu í tölvupóstunum að fara yfir þetta með Þröstur, svo það sýtti ekki fram. Og ég skal senda þér Excel-skjal með útreikningi og nánari skýringum, þá kemur þetta alveg glöggt fram að alla tölur í þessu samningi eru réttar. Og það var ég vissulega tek undir að kannski ekki alveg gott að átta sig á tölunum í textanum. Þannig að það var kannski ekki skrítið að hann gæti valdið einhverjum misskilningi. Þú spyrð
hvað ef við erum að fara að kenna? Ég veit ekki ekkur að vera ágjur af því. Hvaða fræjum út af strá, efasamt af fræjum. Almennt séð, við erum höfum Samtökin 78 hafa áður verið með fræðslu í grunnskólum Múlaþings og tekist vel. Fræðslustjóri og skólastjórnendur geta beðið fræðslu eða fengið fræðslu og þeir meta það bara í hver skipti. Það er almennt ekki verið að ritskoða efni sem er verið að fræða í hvert og eitt skipti. Yfirleitt sjáum við ekki fyrirfram hvað er verið að kenna, en við vitum nokkurn veginn hvað umfjöllunin er. Og þetta er metið og þetta er náttúrulega að vera innan námskrár og svo framvegis. Samtökin 78 njóta traust í samfélaginu og ég treysti þeim fyllilega til að koma með góða og öfluga fræðslu og við erum ekki eina á þessari vegferð. Ríkisstjórn Íslands hefur styrkt samtökin verulega til þess að vinna bug á auknu hatri garð hinsegin fólks. Ríkislögreglustjóri gerir núna síðast samstarfssamning við samtökin í gær með svipaða fræðslu og við verðum með í Múlaþingi. Reykjavíkurborg hefur verið með þessa sömu fræðslu ásamt fjölmörgum öðrum sveitarfélögum. Og ég hef ekki heyrt neina gagnrýni á hvað verið að kenna þarna. Ég veit ekki alveg hvað það óttast í þessum efnum. Ég segi alveg svo er. Og við eigum að styðja við réttindabaráttu samkynhneigðra og hinsegin fólks. Þetta er mannréttindabarátta sem við erum búin að standa frammi fyrir í áratugum saman. Við þurfum að kenna börnunum okkar sína umburðarlyndi, bera virðingu hvert fyrir öðru, eyða fordómum og auka skilning. Það segja þetta gott í bili. Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson og Loki Málusson, sveitarstjórnarfulltrúi Björg Eyþórsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Frú forseti, gott fundafólk. Sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson hefur farið hér vel yfir málin en ég get ekki annað en komið hér upp líka eftir málflutning sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar þó ég sé eiginlega orðlaus. En ég ætla samt að reyna. Vanlíðan skólabarna er ekki tengd aukinni fræðslu hinsegin málefni, nema síður sé, til að úthýsa fordómum og auka víðsýni. Þess þá heldur eykur það vellíðan flestra í samfélaginu að vera betur upplýst. Sú umræða sem hófst í þjóðfélaginu, sem sveitarstjórnarfulltrúi Þrastur Jónsson vísar til, eru byggðar á rökum frá samtökunum 22. Málflutning þess öfgahóps mun ég ekki samþykkja eða gefa pláss. Að gagnrýna hinsegin fræðslu og tala svo kynferðisafbrot gagnvart börnum í gegnum tíðina í sömu setningu. Hvernig getur sveitarstjórnarfulltrúi leyft sér að tala með þessum hætti á opinberum vettvangi? Ég er orðlaus. Í erindi til fjölskylduráðs voru notuð rök þessara samtaka sem helsti rökstuðningur fyrir því að endurskoða ætti fræðslusamningi við Samtökin 78. Og aftur hér núna vísar sveitarstjórnarfulltrúi Þrastur Jónsson til þeirra. Samtökin 22 skilgreina sig sem systursamtök LGBT Alliance í Bretlandi. Samtökin eru skilgreind sem antitrans og halda stofnendur því fram að rétti samkynhneigðra sé ógnað vegna baráttu alls hinsegin fólks. Orðræðinu er ætlað að skapa óreiðu og valda óöryggi gagnvart transfólki sem upplifi sig en sorglegt og svo staðreynd er í alvöru þurfa að berjast fyrir tilverurétti sínum. Þegar slík orðræðan er einhverju flugi. Biðlisti eftir kynleiðréttingu er eini biðlistin í heilbrigðiskerfinu sem styttir sig sjálfur. 41% transfólks hefur reynt sjálfsvíg áður en það kemur út sem trans. Ég vona að ég þurfi ekki að útskýra frekar af hverju ég treysti samtökunum 78 fyrir fræðslu sem ég treysti samtökunum 22 ekki fyrir. Hvaða skilaboð fengi ungir einstaklingar sem finna sig ekki innan þessa kassa sem ákvæði var að allir sem skildu gjöra svo vel að passa inn í? Myndi sjálfsvígstíðni og fordómar minnka í kjölfar slíkara fræðslu? Samanborið við fræðslu sem tekur til alls litrófsins sem hefur það markmið að fræða umburðarlyndi og að fólk fá að vera eins og því er ætlað og líði vel með. Þess vegna treystir fjölskyldur á Múlaþing samtökunum 78 fyrir þeirri fræðslu sem þau bjóðu upp á fyrir öll og stendur stolt með þeim samningi sem gerður hefur verið. Það er alveg skýrt í hverju þjónustan er fólgin og eins og sveitarstjórnarfulltrúi Sigurður Gunnarsson fór yfir. Kostnaðartölur samningsins standast útreikninga.
Ég veit ekki hvernig sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson fékk sína niðurstöðu. Það er engin óútskýrður kostnaður í þessum samningi. Fjölskyldur fjallaði samningin efnislega á fundi sínum í febrúar og almenn ánægja ríkti með hann í nefndinni allri og það var engin á öndverðum meiði við þá niðurstöðu. Athugasemdir hefðu auðvitað átt að koma fram í umræðu á fundi Fjölskylduráðs þegar fjallaði samningin og hann samþykktur. Engar forsendur fyrir því hafa breyst og því þótti engin ástæða til að breyta afgreiðslu Fjölskylduráðs. Í bókun Fjölskylduráðs kom fram að Fjölskylduráð hafnar ritskoðun á fræðsluefni og ástæðan fyrir því er hreinlega sú að við teljum það ekki vera hlutverk pólitískra kjörinna fulltrúa að yfirfara fræðsluefni frá aðilum sem sérhæfa sig í slíkri fræðslu. Enda hvar ætti slík ritskoðun að hafa upphaf og endi? Hvar myndi Fjölskylduráð setja punkt við fræðsluna og á hvaða forsendum? Múlaþing er ekki eina sveitarfélagið sem hefur gert slíkan samning við samtökin 78 og þau hafa sinnt fræðslu víða við fullkomna ánægju allra sem hennar njóta. Fjölskylduráð treystir líka starfsfólki skólans fyrir því að vera gagnrýnið á þá fræðslu sem börnin fá, auk þess að starfsmenn eru alltaf inni þegar farið með slíka fræðslu inn í skóla. Við treystum samtökunum 78 fullkomlega fyrir að sinna þessari fræðslu og afstaða Fjölskylduráðs hefur ekki breyst gagnvart mikilvægi þessara fræðslu og ánægju með þennan samning sem nú fer í undirritun. Takk í bili. Sveitarstjórnarfulltrúi Björk Eyþórsdóttir hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson óskar eftir að taka til máls. Frú forseti og annað gott fundafólk. Kem hérna upp til að ræða þennan sama lið. Eins og málavextir blasa við mér allavega þá gerist það að Fjölskylduráð fær þennan samning í hendur og samþykkir að skrifa undir hann og svo kemur sveitarstjórnarfundur þar sem að sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson lýsir áhyggjum sínum og sendir síðan erindi á Fjölskylduráð að taka málið upp aftur. Og það sem ég fekk að sjá á þeim tölvupóstsamskiptum þá var þar tiltekið ákveðnar áhyggjur. Má vera að ég hafi ekki séð öll tölvupóstsamskiptin. Og ég lýsti þeirri skoðun minni í Fjölskylduráði að mér þætti réttast að taka þetta mál ekkert upp aftur. En sagði síðan leið en ég myndi nú ekki standa í vegi fyrir því kannski ég vona að ég móðgi ekki Þröst Jónsson þegar ég kalla það meðvirkni með miðflokknum því að þeim finnst nú stundum halla á sig í varðandi málfrelsi sitt hér á þessu vettvangi. En ástæðan fyrir því ég vildi láta vísa þessu frá var eingöngu svo að það lá ekkert nýtt fyrir og það var að mínum dómi allavega. Það að samtökin 22 sem skilgreina sig eins og ég skil málavexti skilgreina sig sem baráttusamtök samkynhneigðra sitt sér á móti þessu þau samtök byrjuðu á Íslandi undir öðru nafni sem ég var með skrifaði síman hjá mér en man ekki alveg nákvæmlega hvert nafni var en þau samtök eru skilgreind sem hatursamtök meðal annars í Írlandi og Ástralíu anti-trans þannig að það er svolítið komískt að þessi umræða sé hérna á þessu vettvangi þegar hún á kannski einhver hlut hennar myndi sóma sig betur á útvarpi sögu. Þegar að fulltrúi Miðflokksins í Fjölskylduráði gerði þetta baðum að málið er tekið upp aftur þá reyndi sá sem hér stendur að spyrja hana hvað er það í kennslunni sem þú hefur svona miklar áhyggjur af? Hvað þarf að koma fram í kennslunni? Þannig nú ætla ég bara að beina fyrirspurn til sveitarstjórnarfulltrúa Þrastar Jónssonar því að hún gat ekki svarað því. Hvað er það sem að
getur verið sagt í þessari kennslu sem að mun skemma börnin okkar, skemma innan gæsalappa. Það bara þó nokkuð það að utanaðkomandi aðilar komi og kenni börnunum okkar. Til dæmis kemur slökkviliðið og kennir brunavarnir og stundum kemur Siggadögg og kennir kynfræðslu og skólastjórnendur eru nýbúnir að vera á námskeiði varðandi kynbundið ofbeldi. Af hverju viljum við í pólitíkinni ekki vera með puttana í því? Þannig einhver utanaðkomandi aðilar að koma og kenna börnunum okkar eitthvað. Það byggir væntanlega á efnistökum fræðslunnar. Ég get ekki ímyndað með neitt annað. Og þá alveg spurning á hvaða vegferð menn eru. En ég get allavega sagt það fyrir mitt leyti. Það var nefnilega óvenju gefandi að undirbúa sig fyrir þennan sveitarstjórnarfund. Ég eyddi drjúgum part í gærdagsins í að tala við forsvarsmenn samtakanna 78 og fræðast þessa kennslu. Og þeir voru ekkert nema þakklætið og ánægjan yfir því að einhver væri að kynna sér starfið þeirra og töluðu við mig örugglega lengur en þeir vildu. Eins og flestir. Og þar benda þeir á heimasíðu sem heitir frá Ö til A, O til A .is og það bara farið nokkuð vel yfir hvað verið að kenna og hann sá sem ég talaði mest við sem var framkvæmdastjóri samtakanna sem heitir Daniel stólu úr mér hvers son hann hann fór bara yfir, já við gerum þetta í 3. bekk, gerum þetta í 7. bekk, gerum þetta í ég man ekki alveg hver síðasti bekkurinn og það ekkert þar sem að getur stuðamenn. Jú, það til vill eitthvað sem getur stuðamenn, en þetta markmiðið að kenna mönnum bara umburðarlyndi og svo ég noti orð framkvæmdastjórans þá ekki farið í eitthvað queer theory eins og vona ég sé að bera það fram rétt. Það ekkert farið í eitthvað queer theory í 3. bekk, það bara meira svona verið að sýna fólki að mann geta verið alls konar, sýna börnunum að mann geta verið alls staðar, mann geta verið alls konar og bara styttar að þetta mann. Já, ég alveg ruglaður. Það bara verið að kenna fólki umburðarlyndi fyrir hinseginleikann og þetta skiptir máli, ástæðan fyrir þetta skiptir máli, ég hef bara sagt eina sögu úr mínum gamla skóla. Ég talaði við skólastjórnendur líka í undirbúningum mínum fyrir þennan fund og held ég sé ekki að brjóta neitt trúna þegar ég segi að í Brúarskóla þar starfandi kennari sem kynjafræðingur og hefur verið með þessi kynjafræði í sínum kennslustundum á þess að pólitíkin skiptir sér nokkuð af því bara í almennu kynfræðslu og þess háttar. Og nota bene kennslan frá samtökum 78 ekki kynfræðsla á neinn hátt. Þar núna í þessum skóla sem ég man ekki alveg hvorum megin 40 nemendur þar núna, þar einn nemandi kominn út úr skápnum sem samkynhneigður og annar nemandi kominn út úr skápnum sem trans og þau geta það og það verða ekki fyrir aðkasti fyrir vikið og ég leyfi mér að fullyrða það hafandi verið í þessu sama skóla að hefði þetta gerst á mínu tíma þar þá ekki víst að viðkomandi einstaklingar hefði átt 7 dagana sæla. Þannig að fræðslan og bara að menn viti af þessu, það bara hjálpar. Því að maður hefur séð það núna að það ákveðið bakslag í þessari réttindabaráttu. Og þetta snýst náttúrulega bara í grunninn mannréttindi að menn hafi frelsi til þess að vera þeir sem þeir eru. Og þess vegna getur maður ekki þagað.
Þannig að ég ítreka bara spurninguna, hvað er það í kennslunni sem að getur verið svo slæmt innan gæsalappa að pólitíkin eigi að koma með pólitískt inngrip hvað má og hvað má ekki segja? Læta þetta í bili. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson og lokið málsins. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson og óska eftir að taka til máls. Forseti, það eru fundarmenn. Ég vil byrja á að þakka formanni fjölskylduráðs og ekki síður varaformanni. Ég hlakka til að heyra varaformannin halda í ræðu þegar hún er ekki orðlaus, því að hún náði dálítið vel að kjarna það sem að ég held að við flest inni séum að hugsa. Þröstur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi. Ég er skítræddur að þú sért að villast svolítið á internetinu stundum. Þú ert að bera hér að borð fyrir okkur einhver skrif, öfgahóps, klofningshóp út úr samtökunum 78. Áðan afneitaður hlýnun jarðar vegna þess að það snjóaði á Seyðisfirði. Það eru sjónamið uppi alla hluti, einhver sjónamið sem eru öfugt við mainstream sjónamið. Það er allt í lagi að halda þeim, allt í lagi að þau fái að fljóta með, en þegar menn eru bara farnir að horfa það, þá eru menn bara ekki alveg á góðum stað. Og ég held, Þröstur minn, að þú sért kannski fann að tala óþarlega föðurlega til þín, en þú verðist njóta þér svolítið að vera einhvers konar golfmotta fyrir okkur hinn og sameina minnihluta og meirihluta bara alveg ótrúlega vel. Ég meina, ég er nú bara, legg ekki vana vinna að vera mjög sammála framsóknarmönnum, Mér finnst það ekkert, yfirleitt er það ekki. Þetta var frábær ræða hjá Björgvi áðan og reyndar öllum, Eyþór var með þess að sæmlega. Takk fyrir mig. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson og lokið málsins. Ég ætla að beða fyrsta forseta að taka við því að forseti ekki taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúi Jónína Brynjólfsdóttir, Takk fyrir. Nú hef ég forseti og annað gott fundafólk. Nú sit ég ekki í fjölskylduráði og hef svo sem ekki verið á bólakafi þessu máli eins og aðrir og mér langar að þakka þeim sem hér hafa komið og rætt málið á málefnalegum nótum. Og ég held að það sé ekki úr vegi að leið maður fer að kynna sér málið þá lendir maður mjög fljótt á vefnum hinsegin ötila. Það eru bara mikið á góðum upplýsingum. Það til dæmis fjallað svolítið mikið orðræðu og umburðarlyndi. Ég held að bara í mjög stuttu máli hafi sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson nákvæmlega náð að fanga mikilvægi þess að við förum í þessa fræðslu. Og þess vegna mun ég ávallt styrkja hana samning og til þess að senda þingkonunni okkar Jódísu Skúladóttur góðar kveðjur héðan úr sal sveitarstjórnar þar sem hún sat nú áður. Ég er ekki samþykk svona viðhorfi og ég er ekki sammála sveitarstjórnarfulltrúa Þrösti Jónssoni. Og ég tel að þetta sé nákvæmlega ástæðan fyrir því að við verðum að hafa hér góða fræðslu málefni samkynhneigðra og hinsegin fólks. Takk. Ég hafa ekki guðsafljós, ég fyrir fórseta, sveitarstjórnarfulltrúi Gunnar Jónsson, nei, Þrösti Jónsson. Já, hvað kom það? Ég fel, ok, sitt lengur. Gjörðu svo vel, Þrösti Jónsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, annar fundafólk, þetta var nú akkurat það sem ég átti von á að fá. Það er alltaf sömu svörin sem koma í þjóðfélagi okkar þegar að það er ýtt á það sem sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur kallaði hér mainstream. Vertu bara þægur og vertu mainstream með okkur hinum. Þegiðu. Þú ert, það er talað koma hér upp orðin, ég bara skrifa þetta niður,
hatursamtök, öfgahópar. Það er alltaf farið í þessa skotgröfina. Ef þú siglir ekki með öllum hinnum fiskunum í rétt átt, þetta er ljótur, þetta er vondur. Skoðanir eru kúkur. Þannig er þetta þjóðfélag okkar orðið. Og sko, Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, fór hér fram á það að ég segði hvað það er. Hann er greinilega ekki hlusta á orðræðu mína. Vegna þess að sko, ég sem bara kristinn maður, guð minn góður, umburðarlyndi fyrir öllum, að sjálfsögðu. Það er ekki í sko, verkahring nokkurs kristins manns, þó þið gera það sem er, að dæma. Guð einn dæmir. Við erum ekki að dæma. Ég er ekki að dæma einn í neitt. Það hins vegar lokar ekki fyrir það að ég hafi áhyggjur af að ákveðin málflutningur, jafnvel það sem oft er kallað köld, fari inn í skólana. Og það er það sem að koma við upp. Og hér voru nefndir hlutir eins og kynleiðréttingar á það. Það er komin mjög mikil gagnrýni hjá heilbrigðisstéttum út allan heim á það fyrirbrigði. Og reynslusögurnar sem koma í haugum fólk sem hefur farið í gegnum slíkt og bara orðið fyrir alvarlegum skaða. Þetta eru vísindi sem eru mjög umdeild. Þannig að ef það á að fara, ef að þessi samtök ætla að fara út fyrir það, þennan ramma sem ég var nú bara að krota hérna utanum í sko Morgunblaðsgreininni og ætla með leyfi forseta þá að lesa það aftur og vitna í það, að sem sagt, hér segir þessi ágæti maður, höfundur greinarinnar, þegar ég kom út úr skápnum fyrir 25 árum tók ég þátt í aktivisma sem sneri að því að unglingar fengju vitneskju samkynhneigð og ólík fjölskylduform samhliða kynfræðslunni. Punktum. Verið umburðarlynd gagnvart öllum. Litarhætti, skoðunum og svo framvegis. Það er alveg ljóst að hér inni er ekkert umburðarlyndi fyrir þeim skoðunum sem ég stend fyrir. Það er ekki til. Og það megi ekki koma og spurja spurninga, sérstaklega þegar börnin eru til umræðu, hvað á að fara inn og það bara sagt, já við bara treystum þessu samtökum, við bara treystum því. Menn treystu hérna líka einhverjum sprautum í COVID-inu sko, sem virkuðu ekki raskat sko. Falskt öryggi. Og að mann liggi á internetinu eins og sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur sagði hérna áðan. Já, ég leik alveg heilmikið á internetinu, en það hvað á maður að gera annað. Ef maður hlusta á fjölmiðlun eingöngu, þá yrði maður sennilega heil á þeim. Manni var þetta í blóðborið, í skólagöngu, gagnrýnin hugsun. Leitaður gagna, leitaður upplýsinga, ekki treysta því sem þið bara sagt. Og sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór kom hérna upp og sagðist að það verið löngu samtölu við samtökin hérna 78 og þar hefði verið fullari eftir að þar var ekkert að fara út í svo kvöldu hver þeóri svo framvægis. Það var frábært. Komið þá bara með þetta á blaði. Hvað er sem þið ætlum með þetta inn? Og hvað þið ætlum ekki inn með? Útskýri það fyrir kaupendur þjónustunar sem er almenningur í Múlaþingi hvað er verið að fara inn með. Og varaformaður fjölskylduráðs kom hérna upp áðan og sagði bara allir happy með þetta. Á svo mikið eru þau happy. Ég veit ekki eftir að ég tók þetta upp hvað ég er búin að fá mörg message, mörg símtöl, þar sem að fólk sko það þakka mig fyrir, bak og fyrir, að þora að taka þetta. Vegna þess að fólk þorir ekki að stíga fram sem hefur gríðarlegar áhyggjur af þessu. Vegna þess að hvað gerist? Það hugsanlega missir vinnuna. Þannig að það er ekkert gríðarlegur ánægjum þetta allstaðar. Fólk bara þorir ekki að koma fram vegna þess að í dag er okkar samfélag að vera þannig því miður að ef þú ert með einhver aðra skoðan en aðrir þá ertu bara niður. Og það er akkurat það sem við viljum ekki að gerist.
Og það akkurat það sem þannig þjónusta og þannig fræðsla sem ætti að fara inn í skólana. En svo ef það bara ekki passar ekki alveg inn í ramman, sko, þá má berja mann. Þá má berja mann niður og gera mann skítradda að lýsa áhyggjum sínum. Það er ekki sama hér hvort það er Jón eða Síra Jón. Það er dálítið svoleiðis. Það var nefnt hér áðan námskrá, þetta væri í samræmi námskrá. Hvað er sveitafélagið þá að pönkast í þessu? Akkur er þetta ekki bara þá inn í námskrá sem kemur frá ríkinu? Hvað er sveitafélagið að fara að kaupa kennslu inn í skólan? Það er bara ekki þess hlutverk. Og sko ég kom að því hér síðast sveitarstjórnarfundi að jafnræðið er ekki neitt. Nú ef það er verið að fara þarna með einhvað sem ég ætla ekki að fullyrða ég vil bara fá þá hrein, fara með eitthvað kolt inn í skólana sem varðar þá sem sagt ekki bara þessar grjótherru staðrændir að kynin eru 2 og punktur, heldur að fara að setja einhvað huglægt mat af það hvað kynin eru mörg, 20 og 30 hvað það eru, þá er þá orðin ákveðin sálfræði í því, það er kolt, það eru fræði sem á að halda börnunum okkar alveg niður í 3. bekk. 8 ára. Á ég að vera rólegur? Nei, ég á sko bara ekki að vera rólegur. Nú, og þá spyrir maður líka jafnræði vegna þess að fjölskylduráð hefur áður gert tilraun til þess að ýta þjóðkirkjun út, ýta kristindómin út, grundvalli okkar samfélags. Grundvallinum fyrir einmitt umburðarlyndinu. Það má ekki vera inn í skólan. Nei. En þetta mjög umdeilda kolt hugsanlega, ég legg áherslu á það, er að fara inn í skólana með þessu. Við vitum það ekki. Og það er ekki gengið og skuggað það áður en þessi samningur er undirritað. Og Eyþór Stefánsson spurði hvað er það sem ég hef áhyggjur? Það er áhyggjur af þessu. Ég hef ekki áhyggjur af því að það fari einhver inn og boði bara kristilega fagnaðaræðandi það. Berið umburðarlyndi. Elskaðu náunga þína eins og sjálfa þig. Hver sem er með þann boðskap er vissulega velkomin. En ef það er eitthvað út fyrir það á einhverja vafasama línur sem hér virðist vera og aðrar þjóðir eru greinilega að fara þar að súpa seiðið af eftir fréttum sem berast frá Bretlandi og víðar, þá ber mér að hafa áhyggjur. Okkur ber að líta til þeirra sem hafa farið brautina áður og sjá hvað reynsla þeir er. Og það er eitthvað að gerast í Bretlandi þar sem að stjórnvöld fari óháða rannsókn á hvað er að gerast. Og talandi systur samtök, það eru væntanlega þá einhver svipuð systur samtakan 78 án þess að ég hafi fulla vissu það sem hafa staðið fyrir þessu í Bretlandi. Þannig að þetta er ábyrgðarlaust að ganga ekki alveg á skuggum það hvað er verið að fara út í. Og þess fyrir utan þá finnst mér bara skrítið að sveitafélagið, víst að þetta á að falla inn í námskrá einhvern veginn, að sveitafélagið sé að vesenast í því. Það er bara ekkert á vegum sveitafélags. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja kveðja sig hljóðs undir þessum liðum, 23 og 4. Svo er ekki, þá eru þið lögðu fram til kynningar. Fyrirgeðu. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Ég vil forseta aftur stjórnenda þess. Frú forseti og annað fólk. Mér finnst setjastöðum á fulltrúi Þröstur Jónsson. Ég ætla nú ekki að ganga svo langt að segja að hans málflutningur byggi á neinum fordómum. Það þarf ekki að vera. En hvort sem honum líkar það betur eða ver, þá talar þessi málflutningur inn í fólk sem er með fordóma. Samtökin 78, mér finnst ekki sanngjarnt að kalla þau köld og eins sá skilningur sem ég legg í málið
snýr bara beinlinis að mannréttindum, að auka möguleika fólks til að geta verið það sjálft í samfélaginu án fordóma, og mér finnst það ekki vera neitt köld. En svo bara spurning, ef að pólitíkin ætlar að fara að ritstýra efni sem fer inn í grunnskólana, nota bene, þá hafa skólastjórar heimild til þess að taka inn aðkeypt kennsluefni inn í skólana á þess að pólitíkin komi nokkuð að því. Og þeir skólastjórar sem ég hef rætt við fagna því að þetta hafi komið frá pólitíkinni, því í þessu tilfelli að þessi fræðsla kemur þarna inn, vegna þess að þá þurftu þeir ekki að hafa áhyggjur af því fjárhagslega. En gott og vel. Hvar eigum við þá að draga línuna? Eigum við að leyfa þeim sem halda að jörðin sé flöt að koma og kenna krökkunum okkar að jörðin sé flöt? Ég er ekki endilega að leggja þetta jöfnu, ég er bara að velta fyrir mér á hvaða vegferð við erum. Eigum við að kenna sköpunarsöguna eins og hún kemur fyrir í Biblíunni? Eða sköpun jarðar, en ekki að kenna börnunum Miklahvell. Ég meina, það er bara þekkt í Bandaríkjunum. Það er bara, í sömu fylki Bandaríkjanna þarf að kynna sköpunarsögu Biblíunnar í vísindatíma og leggja það fram sem vísindi, og það þarf að taka það fram ef það er verið að tala um þróunarkenninguna, sem er engin kenning. Þegar ég hef nú alveg rætt þessi mál svona í rökræðum bara heima fyrir, og ég er ekki að gera þresti upp þessar skoðanir, hann hefur ekki alveg komið með þær svart eða sagt þær skorin orð, en það eru allavega margir sem að hrís algjörlega hugur við það svo tilhugsun að það sé verið að segja að það sé til fleiri en 2 kyn. Það er aðalega tvennt sem sagt í málflutningi svona varðandi þeir sem eru á móti hinseginleikanum eða segja hafa skoðanir á honum. Það er aðalega þetta með að það séu bara 2 kyn, og nú er ég að hætta mjög og mjög hál á nýs, því að ég getur vel verið að ég noti ekki alveg hið pólitískt rétta orðfæri, en mér er alveg saman það. Ég hef ákveðið óþol gagnvart svona það sem heitir á góðri íslensku woke. Það er þetta með að það sé bara til 2 kyn, það er það sem stuðar, og svo að þetta muni búa til einhverjar tískubylgjur innan þess að lappa. Að menn fara að vera eitthvað annað sem menn eru af því að menn fá veður af því. Þetta er svona, og bara ítreka það að ég er ekki að gera Þresti Jónssyni upp þessa skoðanir, sveitarstjórnarfulltrúa, heldur ég bara að ræða almennt það sem að ég skynja að menn séu skoðanir sem að mér finnst byggja á ákveðnum fordómum. Það stendur á heimasíðu Samtakanna 78, mér minnir að það sé nota orðfærið að það séu til 2 líffræðileg kyn. Svo er eitthvað sem heitir kynverund það að það getur, og það fjallar það að það eru bara einstaklingar sem eru þarna einhvers staðar á milli, upplifast þið þannig. Hvað sem okkur kann að finnast það, þá er það allavega staðreynd. Það eru einstaklingar sem falla ekki þar undir. Svo þetta með hitt að nota bene, og það er búið til hugtök fyrir þetta til þess að reyna að ramma til þess að nálgast umræðina. Það er ekki bara verið að segja kynin eru svona og svona og svona mörg, eins og ég skil allavega það sem kemur frá samtökunum. Það er að segja líffræðileg kynin eru karl og kona, svo er þetta kynverund og það er alls konar, og það er skilgreint 20-30 flokkar eða hvað þeir eru nú margir. Svo er það hitt með að menn séu hræddir að þetta verði til þess að það verði einhver tískubylgja, að
sko, og við slíkum málflutningi vil ég segja að það sko, það kann vel að vera að það sé svo að mögulega komi einhver tískubóla, ég reyndar sjálfur hefur ekki áhyggjur af því, en kann vel að vera að það komi einhver tískubóla og allt í einu fari menn að vilja vera trans eða hinsegin út af því að það sé einhvers konar tísku. En ég held að það sé bara ekkert mikill skaði þótt mann gerir það tímabundið og það gangi þá væntanlega tilbaka, því að fyrir rest held ég að ef menn hafa til þess frelsi þá eru menn bara þeir sem menn eru. Og það sem að við vinnum með því bara aukið umbyrðulendi til þess að menn fá að vera það. Og svona til dæmi það ætla ég að segja eina sögu eftir minni. Árið 1930 í Bandaríkjunum þá voru 3-4% barna örvhent. Árið 1940 þegar var hætt að binda vinstri hendur barna fyrir aftan stólbök eða berja puttana eða alltaf nota vinstri hendi, þá var þessi tala komin upp í 10 ára síðar komin upp í einhver 13-14-15%. Og þá fóru þeir sem voru með íhaldssama skoðanir hversu rétt eða rangt að væri að vera rétthundur eða örvhentur að segja að þetta nú meiri tískubylgja, það bara allir orðnir örvhentir að þeir eru að vera örvhentir. En síðan þá hefur bara þessi prósentala haldist. Hún gaf að koma þess á framfæri. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur lokið máli sínu. Ef fleiri kveður sig ekki hljóðs og þá ætlum ég að loka. Ég leyfi mjög stutt andsvar, þetta er talsvert löng umræða. Svo vel. Trausti Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi. Forseti, það annað gott fundafólk. Ég ætla fyrst að leiðrétta sveitarstjórnarfulltrúa Eyþór Stefánsson það. Ég sagði ekki að samtökin 78 væri köld. Ég sagði það að ég hefði óttaðist það að það væri kannski verið að fara að boða einhvað köld. Það er munur á því. Og sko, mér finnst þessi samanburður líka með örvhenta sem ég nú sjálfur fráleitur vegna þess að þarna verið að taka einhvað líffræðilegt fyrirbrigði sem var sett í hömlur á vissum tíma, það er reynda rétt. En nota bene, hann fer, og ég ætla ekki frekar en hann að sökka mér djúpt út í þessi kynjafræði, en það er engin sérstakur sérfræðingur í því, heldur reyni að hlusta á mér betur dómbaramenn í því sem hafa þarna áhyggjur. Það eina sem ég get lesið mér það að þessi kynjafræði sem hefur verið að grassera hér og jafnvel á háskólastigi, þau eru í dag að verða umdeildari og umdeildari og umdeildari vegna þess að afleiðingarnar af þeim eru að verða opinberari og opinberari. Það er þess vegna sem ég held vara við þessu að menn stigi varlega niður. Og svo ætlum nú aðeins að fara í léttari strengi hérna út af málflutningi Eyþórs, alltaf gamla svara Eyþóri en hann sagði fóstu það fáránlegt að fara að kenna sköpunarsögu Biblíuna, en ég ætla að benda honum á það maður gamni að því hann nefndi Miklakvelds að sá sem kom með Miklakvelds kenningunni var hollensku frekar en belgísku prestur ef ég man rétt og eðlisfræðingur, og hugmyndin kom í hausinn á hann frá upphafssetningu Biblíunar, verði ljós. Þaðan kom Miklakveldur. Þannig að það er nú ekki allt vitlaust í Biblíunni og reyndar ekki neitt. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja kveða sér hljóðs undir þessum lið. Þá telst lið 23 og 24 lagðir hér fram til kynningar. Við erum þá komin hér í lið nr. 25, að ræða fundagerð ungmennaráðs Múlaþings nr. 22 og ég opna mælendaskrá undir þessum lið. Það er engin sem hyggst kveða sér hljóðs undir þessum lið og þá telst hann hér lagður fram til kynningar. Við erum þá komin í síðasta liðin, lið nr. 26, skýrsla sveitarstjóra. Björn Ingimarsson, sveitarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, gott fundafólk. Ég ætla hér svona í stuttumáli að fara yfir það helsta frá okkur síðasta fundi.
Það er náttúrulega verið þessi hefðbundnu fundi bara með starfsfólki og stjórnendum, en það er fyrirhugað núna fundur á föstudaginn sem við höfum tekið svona með reglubundum hætti með stjórnendum á sveitarfélaginu, og við verðum með fund sem við höldum upp í Þingmúla, sem svona vinnufundur þar sem við erum að fara bara yfir til ýmsustu mál sem að snúa að rekstri sveitarfélagsins og síðan bara samskiptum almennt. Varðandi samstarfsverkefnin, þá var fundað í stjórnum Ársala, Brunabótar og skólaskrifstofunnar, auk þess var aðalfundur skólaskrifstofunnar haldinn. Ég sat ásamt kjörnum fulltrúum sveitarfélagsins Landsþingssambandsins, og síðan eru framöndan aðalfundir Ársala og Minjasafns Austurlands, auk fundar í stjórn samtaka sjávarútvegs-sveitarfélaga. Einnig er framöndan fundur með fulltrúum Landsvirkjunar varðandi framtíð svokallars ormstofuverkefnis, og bind ég svona ákveðnar vonir við það að út úr því komi uppbyggileg niðurstaða. Á morgun verður haldinn íbúafundur fjarskiptabúnað, þar sem fulltrúar Vegagerðarinnar munu fara yfir stöðumála varðandi fyrirhuguð Fjarðarheiðargöng, og þetta hefur nú komið fram hér á fundinum. Við höfum haldið samráðsfundi með hagsmunaaðilum í byggðakjörnum Múlaþings, þar sem umfjöllunarefnið hefur verið stefnunarmótun hafna með sérstaka áherslu og komu skemmtiferðaskipanna og hvernig við þeim verður brugðist. Það er alveg ljóst að við erum að fá, það er alveg fyrir séð töluverð aukning, og það held ég að sé eitthvað sem að muni ekkit, ég held að þetta muni halda, eða ég held að þetta muni ekki fara niður, spurning hvernig að náum hæstu hæðum, en við þurfum að vinna vel að því að bæði þetta nýtið samfélaginu og við náum að þjónusta í rauninni þennan þátt eins vel og mögulegt er. En við munum síðan vinna bara úr því sem hefur komið fram á þessum fundum, og ég á freka vona á því að við verðum síðan áfram með svona samráðsfundi með hagsmunaaðilum. Eins og fram hefur komið áður, þá er afar mikilvægt að nægjanlegu fjármagni verði ráðstafað af hálfu ríkisins til ofanflóðasjóðs, þannig að hægt verði að fara að ljúka framkvæmdum við varnir varðandi möguleg aur og snjóflóð á Seyðisfirði. Framkvæmdir við snjóflóðavarnirnar norðanverðan fjörðinn eru í gangi, og það liggur fyrir lokahönnun og vörnum vegna mögulegra aurflóða við sunnanverðan og er gífurlega mikilvægt að framkvæmdir þar hefjist líka sem fyrst. Okkur hefur meðlans verið bent á áður að slíka framkvæmdir geti hafist, áður en það geti hafist, þá þurfum við að vinna umhverfismat vegna fyrirhugaðra varnarmannvirkja, og slíkt geti tafið verkefnið 1 til 2 ár. Sko, ég er ekkert á móti regluverki almennt eða skipulagslögum, en ég verð alveg að viðurkenna það að ég á svolítið erfitt með að sætta mig við þetta. Við erum þarna að vinna í því að verja byggð til varanlegar framtíðar, og að við skulum þurfa að fara í eitthvað sérstakt umhverfismat á því hvort að þessi að fara í framkvæmdir og koma upp varnarmannvirkjum, að það sé ásættanlegt eða það sé heimilt. Það á ég á bara erfitt með að sætta mig við þetta, þannig að hvað sem fólki kann að finnast, þá muni ég halda áfram að þrýsta á það að það verði veitt einhver afsláttur af þessu, eða að þessu okkur verði sleppt við þennan hlut, þannig að verði hægt að fara í þetta sem fyrst. Því að mér finnst það ekki ásættanlegt að við bíðum í 2 ár bara eftir þessu, sem að ég hef bara enga trú öðru heldur en að þetta mat niðurstaðan verði svo að þetta sé bara þið besta mál. En að lokum þá vil ég segja þetta, að það hefur verið dapurlegt að upplifa undanförnu umfjöllun í fjölmiðlum meðal annars fyrirhuguð Fjarðarheiðargöng. Það var lagt í metnaðarfulla og vandaða vinnu af hálfu ráðuneytis við að leggja mat á þá valkosti sem höfðu verið til skoðunar varðandi jarðgangatengingu við Seyðisfjörð
og var niðurstaðan mjög afgerandi svo að Fjarðarheiðargöng væri vanlegasti kosturinn. Rétt að minna á að algjör samstaða þessa framkvæmd á samstarfsvettvangi sveitarfélaga á Austurlandi og hefur það ítrekað verið ályktað. Þannig að við munum áfram fylgja því eftir að framkvæmdir við Fjarðarheiðargöng hefjist sem fyrst enda gífurlegt hagsmunamál að ræða fyrir Austurland allt og látum villandi umfjöllum fjölmiðla ekki slá okkur út af laginu. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra og þakka fyrir mig. Þá hefur Björn Ingimarsson lokið skýrslu sveitarstjóra. Þá dagskrá fundarins tæmd og ekki vegi annað en að slíta fundi.